Yog tau txij tau nkawm tsis zoo tsis sib nkag siab mas sim neej no koj hais sab ntuj tid tuaj los nws hais sab teb tod tuaj thiab, koj nrhiav ib txoj cai mas nws nrhiav ib txoj kab nrog yus thiab. Nws lub neej mas yeej nrhiav qhov los mus tawm tsam yus tas txwv tas txwv xwb, nws yeej tsis pom txog nws qhov txhaum, nws tab hais tias nws mas yog tas li tas li. Tau ib tug niag poj niam tsis nkag siab niaj hnub sib cav sib ceg ua rog quav dev mas tseem lwj siab tshaj li zov ib tug tuag, tuag tau 14 hnub lwj lwj kuaj lwj nrog tawv to tawv to, mi yoov nyuj yoov qaib yoov npua mas ya li li looj loo. Lawv hais tias lub neej tau poj niam tsis zoo lwj siab mas lwj siab tshaj, tseem lwj tshaj li zov ib tug niag neeg tuag lwj nqaij thiab. Ib tug neeg tuag lwj nqaij txawm yog tias tso nrog yus nyob ib leeg xwb los yus paub hais tias nws ua tsis tau li cas rau yus mas yus nyob yus tsw lwj ntxiag los kav liam puam chawj, hnia hnia ib ntus mus ces swm lawm. Tab sis mas nrog ib tug neeg sim neej no tsis sib nkag siab lwj siab mas ntuj, nws ua kiag yam no tuaj mus nws saib zoj zoo nkaus li hais tias yus tsis quav ntsej mas khib khib khaus khaus nws thiab los nws txawm sib nrhiav kiag yam tod tuaj thiab ntag, nrhiav kiag yam tod tsis tau mas txawm sib nrhiav yam pem thiab, nrhiav txhua lub sij hawm los mus li los mus tsoo yus, yus mas nim rau siab ntso khwv nyiaj tiam sis mas nws mas nrhiav npam ham tas txwv coj los mus los sib li sib cav sib ceg kom muaj teeb meem qhoj qhua kom lub neej mas kub ntxhov mas thiaj li zoo nws siab xwb. Nyob ntsiag twb to tsis zoo li lwm leej lwm tus hlo li thaum twg yog tias nyob ntsiag twb to li peb hnub lawm ntag ces nws yuav muaj mob ntag lawm, txawm sib mus nrhiav teeb meem tiv tod pem, nrhiav tus ub tus no coj los mus ua chaw piv txwv piv txav mas sim ua npam ham tuaj mus thiab. Nyob rau xyoo 2013 nce mus rau xyoo 2014 no ces kuv thiab kuv poj niam wb tau sib ntsib. Kuv thiab kuv poj niam wb mas peb puav leej nyob rau tib lub nroog xwb na, tab sis mas nyias muaj nyias zos. Tib lub nroog sawv daws nyob coob coob ces koj nyob sab tid kuv nyob sab tid xwb, tab sis mas koj los koj tsis paub kuv, kuv los kuv tsis tau pom koj. Ntawm peb tsev caij tsheb mus rau ntawm kuv tus hluas nkauj kuv tus poj niam no no mas thaj tsam tej zaum ntshe tsuas li ntawm 7 nas this los 8 nas this xwb txog lawm os. Los mus rau xyoo ntawd kuv ntsib kuv poj niam, kuv poj niam mas yog ib tug ntxhais thaj tsam ntshe twb li ntawm 22 rau 23 xyoos lawm. Nws tsis yog ib tug ntxhais mos lawm thiab, kuv los yeej muaj hnub nyoog tsawv lawm, thaj tsam li ntawm 24 mus rau 25 xyoos. Yus ces niag tub hluas tsis tshua zoo nraug thiab, lub me neej los muaj tsis xaiv hluas nkauj, tej zaum yus yeej zoo tsis txaus thiab lawv thiaj tsis yuav yus. Ho kuv tus poj niam no ces nws twb yuav ib zaug Hmoob Meskas lawm na, lawv twb qhaib los tau thaj tsam ntshe li ib lub xyoos ntau tab sis lawv tsis tos. Nws yeej muaj muaj hluas nraug kawg, muab hais lo lus tas nrho tias tej zaum ntshe lawv yeej paub lawm hais tias tsis zoo lawv thiaj tsis yuav. Thaum kuv ntsib kuv poj niam ntawd mas kuv poj niam nws yeej muaj muaj hluas nraug thiab na, tab sis mas xyov ua cas kuv yuav muab kuv poj niam nyiam nyiam ua luaj li. Muab hais lo lus tas nrho kuv thiab kuv poj niam wb mas kuv poj niam yeej tsis tshua nyiam kuv. Tab sis mas kuv muab nyiam nws heev dhau lawm ces txawm yog tias nws tsis nyiam kuv npaum li twg los kuv maj mam txeeb lub sij hawm, maj mam ua zoo, maj mam tsim, maj mam ua txhua tsav txhua yam. Tej yam nws twb tsis xav noj los kuv nim ua tus siab zoo zoo yuav rau nws noj, tej yam nws twb tsis xav siv los kuv nim ua tus siab zoo zoo yuav rau nws siv. Maj mam ua lub siab ntuj ntev, txawm yog tias nws twb ua rau kuv chim lawm los kuv yeej tseem uv tas zaj tas zog. Muaj tej qho nws twb ua saib tsis taus kuv lawm txhob txwm ua rau kuv xwb los kuv tseem suav hais tias tej zaum nws tsis tau paub tab, ntev mus lwm hnub nws paub tab lawm ces nws yuav tsum. Mas kuv nyiam nws heev dhau lawm ces kuv pheej coj niag cwj pwm no tas li xwb na, nws mas nws yeej muaj muaj hluas nraug tuaj tham nws. Nyob rau lub sij hawm xub thawj ces nws yeej nrog kuv tham thiab, tab sis mas ntawm txoj kev nkauj kev nraug no mas wb tsis tau muaj. Yus mus nrog nws nyob mas nws muaj plhus tshaj plaws li na, nws cov hluas nraug tuaj txog ntua ntag ces nws nrog nws cov hluas nraug mas sib thab sib hnia sib qawg sib khawm li lawm lauj, yeej tsis paub hais tias muaj yus nyob rau ntawm ib sab ntawd li. Yus los xyov zoo li yus thiab, npaum nkaus li poj niam nim tag nrho rau nws lawm, mas nws twb muaj hluas nraug npaum li ntawd lawm los tseem mus zaum zov tas zaj tas zog. Muaj tej hmo yog tias tsis muaj hluas nraug tuaj nrog nws tham no ces nws kuj nrog yus nyob thiab. Kuj hais lus zoo zoo thiab coj cwj pwm zoo zoo thiab, yus mloog mas o, nws thiab yus mas yog nkauj nraug sib hlub lawm tiag tiag lauj. Tab sis mas tib pliag ntshis yog muaj leej twg hu kiag xov tooj tuaj rau nws xwb mas nws mus tham xov tooj tsis quav ntsej yus li lawm lauj. Nws tham mus tham los ib ntsis ces cia li hais rau yus hais tias lig lawm thiab, koj mus pw na, kuv pw lawm. Ces xov tooj nruab rawv ntawm nws pob ntseg ces nws nkag rau hauv txaj lawm xwb. Hmoob Meskas hu los ib yam thiab, Hmoob Meskas hu kiag los ces nws xov tooj npuab rawv ntawm pob ntseg ces nws cia li hais rau yus hais tias koj mus tsev, lig lawm kuv mus pw lawm. Yus xav hais tias hmo no nws ua li ntawd, lwm hmo ua siab ntev, lwm hmo rov qab mus, nws kuj hais lus zoo zoo rau yus thiab. Tab sis mas yog hmo twg nws cov hluas nraug tuaj txog ntua no ces hov yus, nws lub siab ces ntxeev hlo ntawm yus lawm ntag, vau hlo rau sab tod npaum yus thiab nws tsis tau sib paub npaum nkaus li yus nyuam qhuav tuaj txog hmo ntawd xwb. Tus sab tod nws swm lawm ces nws ces sib qawg sib khawm sib thab sib zeg sib hnia mas sib cab mus rau ub rau no, koj pw kuv xub ntiag ib tsam kuv pw koj nraub qaum ib pliag lawm li ntag, tab meeg sib hnia rau yus ntsia ntsoov ntsoov li. Yog lawv txhob yaum xwb, lawv ib nyuag yaum kiag tias, Ub, hmo no peb mus noj qhov no qhov no qhov no. Ces nws txawm sis hais rau yus ntag lawm, nws hais tias, Aib, es thov txim thiab na, hmo no kuv tsis khoom thiab kuv tseem nrog lawv mus noj li no li no li no ces koj txhob xav li cas thiab es koj rov qab mus tsev, lwm hmo koj mam tuaj, yog tias kuv tsis ua dab tsi kuv tsis mus dab tsi no ces kuv mam nrog koj nyob na. Yus tias, Ub, nrog kuv nyob kav liam tsis nrog lawv mus mas. Nws tias, Lawv twb hais lawm ces nrog lawv mus lawm es koj txhob xav li cas os. Hais kiag li no xwb ces nce npuab kiag lawv pob tw ces lawm ntag, ua ntias yus tseg yus cia li de de tes tseg xwb. Yuav sawv los tsis pom qab sawv, yuav zaum los tsis muaj nws tsis pom qab zaum lawm thiab, cia li ncig yuj yees rau pem rau nrad rau tod rau tid ces deb zus deb zus deb zus ces yus pawv lawm. Nws mas yeej coj li no rau kuv tas li xwb na, xyov ua cas kuv los tsis paub xu siab li thiab, nyiam nyiam nws lawm ces txhua tsav txhua yam. Kuv yeej muab xu hais tias zoo tag, tej thaum muaj tej tug Hmoob laus zog tuaj tsis hais li ntawm 40 50 xyoo los kav liam. Tsuas yog muaj nyiaj tsis tsawv tuaj txog ntua yus nrog nws nyob ua ntej, tab sis mas cov Hmoob laus ntawd caij tsheb kiag nrov vwb tuaj nres nkaus. Nws pom kiag cov Hmoob laus ntawd ntag ces nws cuab kiag tus zoo nkaus li nws thiab yus tsis tau sib paub li lawm lauj, nws ntxeev npho rau sab tod li lawm ntag lauj. Cav cuab yam zoo nkaus li lawv thiab nws mas sib raug zoo thiab sib paub tshaj plaws ho, lawv thov tuav tes los cev tes pem loo, lawv thov puag lawv vau pes lias rau lawv xub ntiag xwb ntag. Tej zaum lawv muab me ntsis me ntsis nyiaj rau nws, lawv hais tias koj hnia kuv ib pas seb no ces yeej hnia lawv lawm li, lawv tias thaij duab kuv hnia koj ib pas seb no ces yeej qhau kiag plhu rau lawv mas yeej ua tus me mas ntxim hlub tsis ntxim hlub vau lias vau lias rau lawv xub ntiag xwb. Txawm yus nyob kiag ntawm nws ib sab los nws yeej tsis quav ntsej li ntag, tab meeg ua saib tsis taus yus. Tej thaum lawv yaum mus noj mov ces nws cia li hais tias koj nyob kuv mus lawm, nrog lawv mus lawm li. Sij hawm dhau zuj zus los mus rau tom qab ntawd wb kuj muaj txoj kev hlub, muaj txoj kev nkauj kev nraug zoo nkaus li txoj kev niam txiv lawm. Muab hais lo lus tag nrho hais tias wb yeej muaj txoj kev sib daj sib deev lawm na, tab sis mas nws daj nws deev kuv tsuas yog deev los mus ua kev daws nqhis xwb. Nws tsis yog deev kuv los mus raws ntawm kev hlub, tsis yog deev kuv los mus ntawm raws kev nyiam, tab sis mas peb txiv neej ces yog leej twg muab lawv lub cev rau yus lawm, lawv pub yus deev lawm ces yus zoo zoo siab thiab nco nco nws txiaj ntsig, muab hais lo lus tag nrho tias yus cov neeg ruam. Tsuas yog leej twg muaj lub sij hawm los nrog yus nyob ces yus zoo siab hais tias txhua tsav txhua yam ntawd muaj nqis rau yus tag nrho. Tsuas yog tau tuav lawv tes xwb ces zoo siab tias lawv nyiam yus lawm, tau puag lawv lub xub ntiag ces zoo siab tias lawv hlub yus lawm. Tau siv lawv lub cev lawm ces zoo siab tias txhua tsav txhua yam ntawm lawv tus kheej tsis tshuav ib yam dab tsi lawm, lawv lub siab lub ntsws ces muab rau yus tag nrho. Thaum kuv tau deev nws lawm thiab ces kuv haj yam muaj siab lawm thiab lauj, txhua tsav txhua yam hauv kuv lub siab ces puas tsoj puas tsum rau nws tag nrho li lawm. Yeej tsis nco qab xu siab li lawm, tab sis mas nws tus cwj pwm los yeej tseem coj raws nraim li qub thiab, nrog nws taug kev ua si tim tej tshav pob. Muaj tej neeg twg yog tias los mus hais kiag nws ces nws mus nrog kiag lawv pov pob lauj, mus nrog lawv thaij duab cia li caum nrog lawv mus noj mov rau ub rau no lawm. Nws mas cas ua tus li lawv thiab mas sib paub tshaj yus, ho yus ces lawv nws qab ncuj nciav rau ub rau no, tib tug me txaj muag tsawv de tes nruj nrho rau ub rau no xwb. Nyob rau lub sij hawm xub thawj ces kuv los nyuam qhuav mus thiab nws cov hluas nraug mas yeej tseem tuaj tuaj heev kawg na, tab sis tom qab no kuv mus heev heev lawm ces lawv cov hluas nraug kuj tsis tshua tuaj lawm thiab. Thaum twg yog lawv xav xav deev nws no ces tuaj tham tsuag tsuag, yog tau deev ces deev kiag, tsis tau deev ces lawv rov qab kiag lawm. Ho kuv ces tau deev thiab tsis tau deev los yeej tsum mus zov li ntag, tej hmo mus txog nws a loos zoo ces kuj sis li tes tau puag tau khawm tau deev thiab. Tab sis mas tej hmo mus txog nws a loos tsis zoo, nws nrog nws cov hluas nraug sib ceg hauv xov tooj lawm ces txav tsis tau ti nws li lawm lauj. Yus txav ti nws mas nws thiab yus mas npaum nkaus li miv thiab dev mas pom nws tsuab nws khawb tuaj xwb ntag lauj. Ua npaum nkaus li yus yeej tsis tau paub tsis tau chwv nws hlo li, tab sis thaum nws a loos zoo lawm no mas ho khawm yus ruaj ruaj thiab. Dhau lub sij hawm los mus rau tom qab no ces kuv mus heev heev ces nws cov hluas nraug cov tuaj los kuj tuaj tsawg tsawg thiab, cov Hmoob tuaj tham nws los kuj tuaj sib sib lawm. Ho kuv lub siab kuv tham nws ces kuv yeej npaj ntsoov hais tias kuv yuav yuav nws ua kuv poj niam. Yeej paub ntsoov hais tias txhua tsav txhua yam yav tag los nws muaj hluas nraug coob coob thiab nws yog ib tug plees plees. Dhau qhov ntawd nws kuj yog ib tug Hmoob Meskas muab yuav tso tseg thiab, tiam sis kuv kuj xav hais tias txhua tsav txhua yam yav tag yog yav tag xwb. Nws thiab kuv wb tsis tau sib paub, luag hais tias qaib tsis tau los ntshav ntsej, npua tsis tau los ntshav ntswg, kuv muaj cai muaj Hmoob, nws muaj cai muaj hluas. Txawm yog tias nws cov hluas nraug yav tag los thaum nws ua hluas nkauj yuav coob npaum nplooj ntau npaum tsuag los yav hluas yog yav hluas. Lub sij hawm tom ntej kuv yuav nws yog kuv poj niam lawm, kuv tsuas suav tias nws yog kuv poj niam xwb, yav nram ntej nram qab txawm yog nws yuav ua dev ua npua li twg los kuv tsuj nthi ntawm taw. Kuv ntseeg hais tias nws yuav ua li kuv lub siab xav, kuv ntseeg hais tias thaum nws yuav kuv lawm nws yuav hloov nws tus cwj pwm, kuv ntseeg hais tias thaum nws los nrog kuv nyob nws yuav coj li tus niam tsev. Kuv lub siab yeej xav zoo na, kuv yeej taij nws yuav ntau ntau zaus lawm, tab sis mas nws tsis kam li thiab, nws tab hais tias nws tseem xav ua hluas nkauj, xav ua hluas nkauj. Lub hli dhau lwm lub hli, nws hais tias tos lwm lub hli, mus txog lwm lub hli, nws hais tias tos mus rau lwm lub hli ub, lwm lub hli ub, nws hais tias tos kom dhau xyoo. Tos los mus rau dhau xyoo, qhov tseeb tiag kuv yeej xav lawm hais tias thaum ntawd mas tej zaum ntshe nws tsis xav yuav kuv pes tsawg. Qhov nws nyiam kuv, nws yeej nyiam tsis tag, nws tsuas yog lam tham kuv los mus daws kev daws nqhis, yoo tshaib yoo nqhis. Kuv muab ua zoo zoo rau nws dhau lawm ces nws tsis pom qab ua txoj twg, nws lam muab nws txoj kev zoo coj los pauj txiaj ntsig rau kuv laug caij laug nyoog, nrhiav seb pom tau tus zoo rau nws xwb. Tiam sis mas los txog thaum no ces nws tsis muaj hluas nraug tham nws lawm thiab lauj, muaj los cov niag ua tab ua tauv ua dog ua dig tuaj xwb, cov zoo zoo ces muab nws tso tseg tag lawm. Sai sai ntawd thiab ces nws muaj ib tug hluas nraug thiab, tus hluas nraug ntawd thiab nws no mas nkawd yeej ua nkauj ua nraug ntev ntev los lawm. Lub sij hawm thaum Hmoob Meskas qhaib, Hmoob Meskas rov qab mus rau Meskas teb lawm los nkawd yeej nyiag sib tham tas zaj tas zog, dhau qhov ntawd Hmoob Meskas tsis yuav lawm los nkawd yeej sib tham tas zaj tas zog thiab. Tab sis mas nws tus hluas nraug no ces tsis tshua nyiam nws pes tsawg, pheej muaj lwm tus thiab tuaj tham nws thiab mus tham lwm tus thiab. Tab sis mas tej zaum ntshe kuv niag hluas nkauj pheej tseem cia siab tas zaj tas zog hais tias li cas los ib hnub twg nws yuav tsum rov qab los xwb, ib hnub twg nws yuav tsum rov qab los xwb. Ces los mus txog rau lub sij hawm ntawd ces nws niag hluas nraug ntawd yuav kiag poj niam lawm lauj. Ces ntshe nws txhob txwm ua twm nws tus hluas nraug thiab ntag, nws txawm hais rau kuv hais tias seb kuv puas kam yuav nws. Kuv hais tias kam mas, tab sis mas yav tag los kuv hais koj koj twb tsis kam li ne. Ua cas los txog rau hnub no koj ho taij kuv tias kom wb sib yuav mas? Nws txawm hais rau kuv hais tias seb kuv puas yuav xwb. Nws muab xav lawm hais tias txawm nyob mus los ntshe tsis zoo dab tsi lawm, nyob mus los laus xwb, yog kuv tias yuav no ces kom wb sib yuav. Rau qhov los txog rau lub sij hawm no ces kuv mus ntawm nws tuaj tuaj thiab kuv mus kav nws dhau lawm, nws tsis muaj hluas nraug tham nws li lawm. Ces li cas los yog kuv hais tias yuav no ces wb sib yuav xwb, tsis tas hais dab tsi ntau ntau hlo li. Ces kuv mas zoo siab tshaj plaws kiag, kuv mas npuaj teg ntxhias tias ub, zaum no kuv tus hluas nkauj kam yuav kuv lawm tiag lauj. Kuv mas zoo siab tiag tiag, txij kiag thaum kuv paub kiag kuv niag hluas nkauj no ces kuv yeej tsis tham ib tug hluas nkauj li lawm nawb. Yus ces yus muab nyiam nws dhau lawm ces yus niag ruam ruam thiab niag siab muag muag tas zaj tas zog. Ntshai ntshai tsam nws tu siab, nws hais rau yus hais tias yog koj nyiam kuv lawm mas koj tsis txhob tham leej twg kiag nawb. Tej zaum es yus ib nyuag nrog leej twg ib nyuag tham xwb nws ua txuj chim xwb na, qhov tseeb tiag mas nws twb yuav npav muab yus tso tab sis nws ua txuj chim xwb mas yus ntshai ntshai tsam ib ntsis nws muab yus tso lawm tiag tiag mas yus nim thov thov tias mas tsis ua ntxiv lawm. Ces txhua tsav txhua yam ces kuv ywj nws li ywj nws xwb, txawm hais tias nws muaj hluas nraug coob npaum li twg los kuv hais tias tsuav kuv txhob muaj kom nws hlub kuv xwb. Nws muaj hluas nraug coob coob mas kuv hais rau nws hais tias ua cas koj muaj hluas nraug coob coob, nws cas hais rau kuv hais tias es yog tias koj tus poj niam los koj tus hluas nkauj na tsis muaj leej twg nyiam li na, es koj xav hais tias puas zoo nkauj mas, yog tsis muaj leej twg nyiam li na koj puas tu siab koj puas zoo siab mas. Nws muab yus dag li no xwb ces yus mas tseem cav zoo siab tshaj plaws thiab ces kuv yeej tsis tham hluas nkauj li lauj. Los txog kiag hnub nws hais tias yuav no ces kuv mas zoo siab mas sim neej no kuv npaum nkaus li cev tau tes mus ntsiab lub hli los ua kuv ntiag tug puag kiag ntawm xub ntiag ntag. Hmo no ces kuv coj nws los nrog kuv pw lauj, los ua kuv poj niam lawm tiag tiag mas kuv zoo siab tsis zoo siab li os. Tom qab thaum lawv twb mus thoob xo tag los lawm, thaum no mas ntshe twb yog thaj tsam li ntawm 2 moos rau 3 moos lawm os, wb pw tsaug zog ua cas kuv hnov los quaj ntsuj ntshis quaj ntsuj ntshis, pheej nqus nqus ntswg. Kuv rua muag kiag ua cas niag pog tig pob tw rau kuv ho tig xub ntiag rau tim kaum tsev lawm. Kuv txawm rub kiag kuv niag poj niam los hais tias ua cas koj quaj na? Nws cia li vau lias rau ntawm kuv xub ntiag tias eb, ua cas tib ntsais muag xwb cia li ua li no lawm. Kuv tias ua cas koj xav li ko na? Tam sim no koj thiab kuv wb sib yuav lawm, nws tsis yog tib ntsais muag lawm, nws yog tiag tiag lawm, tsis yog npau suav lawm. Nws txawm hais rau kuv hais tias kuv zoo siab dhau lawm es kuv quaj xwb thiab kuv ntshai ntshai tias nyob tsam ib ntsis koj tsis hlub kuv. Kuv los yog koj tus poj niam kuv zoo zoo siab ntag, tab sis kuv txhawj txhawj hais tias nyob tsam koj tsis hlub kuv es lwm hnub kuv txaj txaj muag rau kuv tej phooj ywg thiab kuv tsis muaj neej nrog luag ua es kuv tu tu siab xwb os. Kuv mas nws cav hlub nws tsis hlub li, qhov tseeb tiag mas thaum no mas nws xav hais tias ua cas tib ntsais muag xwb nws cia li yuam kev los yuav kuv lawm na. Nws rov qab nco nws tej me qub phooj ywg, nws rov qab nco nws tej me qub hluas nraug npaum ub npaum no xyov lawv sau ntawv li cas tuaj rau nws kuv tsis paub li lauj. Thaum kuv tsaug zog lawm ces nws tseem kov kov xov tooj os, ces kuv tsaug zog lawm mas kuv tsis paub tias xyov nws nrog lawv tham li cas lawv sau ntawv li cas rau nws. Kuv mas nim cav xav hais tias tej zaum ntshe nws xav li nws hais tiag tiag mas kuv nim cav plhws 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 taub hau mas nim ke puag ke hnia ke puag ke hnia mas nws cov niag kua muag los ntxaum ntxiav thiab mas tej thaum kuv hnia nws cov niag kua muag nkag kuv qhov ncauj nkag kuv qhov ntswg. Xav tias yuav xuas tes so yuav nti pov tseg los tsam ib ntsis nws tu siab no mas kuv loj xov muab moov moov nqos lawm, moov moov nqos lawm ntag lauj. Hnia qhov ncauj los tau kua ntswg los yeej nqos kua ntswg, tau qaub ncaug los yeej nqos qaub ncaug, qaub ncaug, hnia tau kua muag los yeej nqos kua muag lawm li. Kuv nim cav plhws plhws nws taub hau tias txhob quaj mas txhob tu siab mas li cas los kuv tau koj lawm kuv yuav hlub koj xwb xwb li ntag. Kuv mas nim cav ntxias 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 nws, kuv yim ntxias mas nws yim quaj, kuv yim ntxias mas nws yim quaj ntag lauj. Ces los mus rau lub sij hawm kaj ntug ces xyov niag pog mob plab los ua cas, niag pog sawv ntxov tseem ces niag pog txawm hais kuv tias hoob nab nyob qhov twg. Kuv coj kuv niag poj niam mus txog tom hoob nab ces kuv sawv sab nraum no tos. Kuv xav hais tias kuv ua zoo rau nws nyob tsam ib ntsis nws xav hais tias ua cas kuv tsis tos nws thiab no ces kuv txawm sawv tos nws os. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias kom kuv kav tsij los tsev ua ntej, ib ntsis nws plob tag nws mam lawv qab los. Peb lub tsev mus rau ntawm hoob nab mas tsis deb na, thaj tsam tej zaum ntshe li 5 mev los 6 mev xwb ces txog hoob nab lawm. Kuv los tom tsev no ces kuv txawm ncaj qha rau hauv txaj ua cas tab tom ntxab ntxawm nws niag viv ncaus xa kiag ib tsab ntawv tuaj rau nws thiab lub niag xov tooj quaj nrov teeb no ces kuv mus vog zog saib ub, yog nws ib tug phooj ywg viv ncaus sau ntawv tuaj rau nws. Kuv mam li mus nyeem cov ntawv nws sau ntawv rau nws tus viv ncaus ces nws sau hais tias, ab, ua cas tib ntsais muag xwb cia li yuam kev li no lawm. Tu siab heev lawm lauj, kheev lam tig tau rov qab ntshe nws yuav tig kiag rov qab, ua cas tib ntsais muag cia li yuam kev hla mus ib ruam lawm. Yuav tig tsis tau rov qab li lawm, tab sis mas li cas los hais rau koj paub na, tsis ntev no xwb kuv yuav rov qab los nrog koj ua hluas nkauj nyob li qub lawm. Sim neej no ua cas tib ntsais muag xwb kuv cia li muab txhua tsav txhua yam tso pov tseg tag. Tsam no kuv mam ua tib zoo xav tu kuv siab heev lawm lauj, tiam sis mas tig tsis tau rov qab lawm ces kuv ua ib siab lawm na. Es seb koj puas ntsib kuv cov Hmoob, koj puas ntsib tus no tus no tus no, yog koj tau ntsib lauj no ces koj hais rau lawv hais tias lawv tsis muaj siab rau kuv los tseg, yog muaj siab tiag no ces thov kom lawv nyob tos kuv thiab, tsis ntev no xwb kuv yuav rov qab los lawm. Nws tseem sau ntau tsav ntau yam tshaj ntawd thiab, lub sij hawm no kuv tseem muab cov niag ntawd coj los nyeem tuj tawm tuj tawm xwb ua cas niag pog txawm sib tshwm plaws ntawm qhov rooj lawm. Niag pog pom kuv tuav rawv niag pog lub niag xov tooj ces niag pog txawm vuag zog thiab hais rau kuv tias, ua, koj saib dab tsi? Thaum no mas yeej chim chim kuv siab lawm na, kuv xav zoj tias, ab, niag tsov tom poj laib no na, twb tsis yog tias kuv thab yuav nws na, nws thab yuav kuv xwb na, ua cas tsam no nws haj tseem hais tias yuav rov qab mus nrog lawv ua hluas nkauj npaum ub npaum no thiab. Txheem thaum kuv tsis tau poob qaib poob npua, tsis tau poob tsiaj poob txhu, tsis tau poob nyiaj poob txiaj pob, kuv txawm xav li no lawm, npaum kuv tawm tas zaj tas zog lawm. Thaum no ces nws cia li muab nws lub niag xov tooj zais kiag cia lawm lauj. Kuv tias kom nws muab rau kuv saib no los nws tsis kam li lawm, nws tias roj tag lawm tuag lawm. Kuv tias roj tag lawm los muab rau kuv tuav, muab rau kuv saib, phem thiab zoo los tam sim no wb yog niam txiv lawm. No los nws hais tias yog niam txiv ntag, tab sis mas kom wb tsis txhob siv txoj kev cai kaum mus niv, tsis txhob sib khoom, tsis txhob sib npas qhav li no. Wb txoj kev niam txiv tshiab tshiab no yuav tsum tseg ywj siab thiab kom kuv los kuv ntseeg nws thiab nws tsis ua li cas rau kuv li. Phem tiag tiag, thaum no ces kuv lub siab puas tsoj puas tsu lawm, kuv tsis xav mus ua tshoob li lawm lauj. Kuv txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias, ab, ua cas niag nyab tsov tom no kuv nyuam qhuav yuav los thawj thawj hmo xwb coj txawv txawv kawg nkaus li lawm. Puas tsim nyog peb mus ua tshoob los tsis tsim ne? Yog tias tsis tsim nyog mus ua tshoob ces ntshe muab xa rov qab xwb. Thaum no mas kuv yeej xav tau lub niag siab nqaim nqaim li no lawm. Tab sis mas kuv niam thiab kuv txiv nrog rau cov kwv cov tij lawv txawm cem cem kuv hais tias ua cas kuv yuav hais dog dig li no. Kuv twb mus tham tau ib niag ob xyoos no es kuv twb paub nws siab nws ntsws tag lawm es kuv thiaj li yuav nws los na. Es nyuam qhuav yuav los txog thawj thawj hmo no xwb es txawm siv qhov yuav hais tias yuav xa rov qab npaum ub npaum no, kev niam txiv twb tsis tau peb tag kis twb phem li no lawm es lwm hnub yuav peb tag kis plaub tag kis muaj me tub me nyuam lawm ob hnub peb hlis es muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv tuaj kuv puas yuav ua tau lawm. Lawv muab kuv cem cem tas zog thiab kom kuv tsis txhob ntaus lus nrov dab tsi hlo li ntag, yav tag yog yav tag, txawm tam sim no zoo li no lawm los puam chawj, tseg mus ua tshoob ua kos qhov twg tsis haum xeeb mam li mus rau neej tsa pab ntua xwb, kom kuv cia li ua twj ywm tsis txhob hais dog hais dig, tsam ib ntsis nrov mus txog rau neej tsa ces lwm hnub peb mus ua tshoob ces muab tshoob tsis mus li ntag. Dhau kiag ntawd los rau hmo ob hmo peb los kuv niag poj niam ces tib tug dub txiag npau npau tas zog lawm lauj. Txhua txhua hmo ces nws quaj li quaj xwb, thaum hu plig kiag los me pog ces yeej tsis muaj lub ntsej muag kaj hlo li. Thaum hu plig tag ces peb kuj mus saib niam tais yawm txiv na, ces niam tais yawm txiv yeej teem kiag hais tias tshoob kos no ces tsis tau ua, tab sis mas kom coj ntxhais thiab coj vauv mus saib niam tais thiab yawm txiv xwb, nyob li ntawm rooj tshoob rooj kos ces yuav muab ncua mus rau lub hli tom ntej, yuav tsis yog ib rooj tshoob me ais, yuav ua rooj tshoob loj tsis tsawv thiab kom muaj kwv tij neej tsa muaj qhua niam txiv ob tog sawv daws tuaj mus koom. Los rau peb tag kis ntawd ces ib tug txiv ntxawm thiaj li coj kuv thiab kuv poj niam wb rov qab mus saib niam tais thiab yawm txiv lawm. Mus txog ntua tim niam tais thiab yawm txiv mas nim yog kuv poj niam pom dheev niam tais xwb mas quaj nrov vwg npaum nkaus li muaj ib tug niag tuag tso tseg tsw lwj ntxiag nplaig tawm kiag li ob dos ntawd mas quaj nrov tsis nrov mas tu siab tsis tu siab li os. Nws pom kiag nws cov viv cov ncaus mas quaj ib tug dhau ib tug, quaj ib tug dhau ib tug mas tias ua cas tib ntsais muag xwb cia li ua li no lawm mas khuv xim tshaj tu siab tshaj, ntsia rov qab los tsis tau li lawm. Mus txog kiag tid lawm mas nws nrog kiag nws cov viv ncaus phooj ywg mas lij pes lias rau ub rau no mas nkag kiag tom txaj tag nrho xwb txawm siv ncaj qha mus nram tab laj mus. Mus txog kiag tim niam tais lawv mas nws cov viv ncaus phooj ywg tuaj nrog kiag nws nyob thiab mas lawv mas ib nqaj ib nqaj mas sib ntxhi chi chi chau chau rau ub rau no xwb mas ntuj, liaj lias rau tom txaj tag nrho tawm plaws tom txaj los xwb txawm sib liaj lias mus rau nram hoob nab, nkag kiag hoob nab tag nrho xwb mas lawv txawm sib tuav tes zwj zawv ncaj qha mus rau nram tej tab laj thiab ntag lauj. Pleev tshaj plaws kiag kuv tus txiv ntxawm hais rau kuv hais tias na, kuv coj neb tuaj txog niam tais yawm txiv lawm ces neb maj npaum li twg los nrog niam tais yawm txiv nyob li ib ob peb hnub neb mam lawv qab los na, kuv mus tsev lawm os. Nyob no mas tsis txhob los tim tsev os, rau rau siab pab niam tais yawm txiv ua hauj lwm na, tsis yog tias kuv mus txog tsev ib ntsis xwb neb txawm sib phwb tej tso los tsev na. Ces niag txiv ntxawm mus tsev lawm mas kuv nrog kuv poj niam nyob mas kuv poj niam yeej tsis quav ntsej kuv li na. Kuv poj niam ces tsuas pom hais yim pes pliag rau ub rau no xwb ntag, muab kuv pov rau ntawm niam tais lawv li. Nws ces nws mus nrog nws cov me phooj ywg viv ncaus ces lawv sib ntxhi chi chi chau chau rau ub rau no xwb lauj. Nws yeej ua tus tsis paub hais tias muaj kuv. Tsaus ntuj nws los nrog kuv pw ces nws hais rau kuv tias, Eb yog, kuv xav hais tias tam sim no twb tuaj txog ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawv lawm ces koj rov qab tseg kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob, es wb rov qab ua hluas nkauj hluas nraug li qub xwb yom, txhob sib yuav thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab yom. Nws txawm hais li no rau kuv ces kuv hais rau kuv niag poj niam tias seb koj hais dag los hais tiag xwb, nws tias tiag tiag li hos. Kuv muab ua twb zoo xav lawm, kuv xav tias wb sib yuav na, tam sim no lawv wb tseem hluas thiab twb tsis paub khwv nyiaj li. Es wb yuav txom nyem mus txog thaum twg, ces wb rov qab ua nkauj ua nraug mus ib ntus, kom koj thiab kuv wb muaj lub tswv yim khwv nyiaj tso wb mam sib yuav. Ces nws pheej hais li no rau kuv lauj, kuv txawm tias txhob hais li ko. Koj puas paub tias koj niam thiab kuv niam lawv na twb sib tham tag ntawm rooj tshoob rooj kos ntawm koj thiab kuv wb lawm na. Es lawv twb npaj noj tshoob noj kos lawm xwb, yog kuv cia li rov qab mus ntsiag to tseg koj nrog koj niam thiab koj txiv lawv nyob na, txaj muag rau lub teb lub chaw dhau lawm. Yuav tsis yuav los tam sim no wb twb sib yuav lawm ces phem thiab zoo muaj thiab pluag los wb yuav tau ua tiag uv li lawm a. Nws pheej nroo li no rau kuv tas li tas li, ntuj kaj tag kis xwb ces nws txawm hais rau nws niam tias, Niam, yog tias wb tuaj li no es kuv cia li tsis rov qab, kuv rov qab los nrog nej nyob xwb, nej puas au kuv lawm os? Ces nws niam txawm muab nws nthe ob peb suab tias, Ntshe niag maum dev muaj plhus, koj ua ntsuas muaj plhus os, ua ntsuas hais dog hais dig, ntshe koj xav kom koj txiv muab koj tua pov tseg. Mus tsis mus twb mus lawm na, yus twb zoo zoo yus siab yus twb mus yus lawm na. Koj xav tias koj hais li koj zoo zoo koj siab no, tab tom hais kom vauv tsis xav hlub koj xwb ntag ho. Yus nyuam qhuav mus yuav txiv mas yus lub siab lub ntsws txhua tsav txhua yam tsis txhob pub kom tej txiv paub pob. Nyuam qhuav mus yuav txiv xwb tsa, txawm siv tias tuaj txog ces yuav tsis rov qab. Koj hais li koj ntshe koj xav tias vauv qhuas qhuas koj no, ua kom vauv tsis xav hlub koj, lwm hnub ces koj yuav txom nyem tiag. Niam tais txawm muab nws cem cem li no thiab nws txawm luag nyuj nyav nyuj nyav rau niam tais hais tias, Ab niam, es thov thiab mas, nej txawm yuav tsis yuav kuv li lawm tiag tiag ntag, tib ntsais muag xwb kuv yuam kev lawm es kuv rov qab los ces nej kuj cia li hais tias tshoob kos ces tsis ua dab tsi li lawm, hais mas hais li ntag, tab sis mas tus ntxhais thiab tus vauv nkawd sib tham haum lawm ces nkawd tsis sib yuav lawm ces kav liam puas chawj na, hais rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhob tu siab es kuj hais li no xwb mog. Nws pheej hais dag ntsuav li no rau nws niam thiab nws niam muab nws cem cem. Thaum wb mus nyob tim niam tais mas tsis hais mus tab laj los yog mus ub mus no no mas nws yeej tsis pub kuv nrog nws ua ke li na. Tej zaum hauv nws lub siab ces nws yeej tseem xav ua tas zaj tas zog kom nws cov me qub Hmoob pom, cov me qub Hmoob tseem xav hais tias ntshe nws tseem yog hluas nkauj, thiab kom lawv xav hais tias nws thiab kuv yeej tsis tau muaj dab tsi lam hais tias sib yuav xwb, yeej tsis tau muaj kev sib daj sib deev lam hais tias sib yuav xwb, lub siab yeej tsis sib npuab li. Mus txog ntua tid xwb ces nws txawm hais kuv tias kom wb muab cov xov paj txiav. Kuv tias, Ub, nyuam qhuav khi tes yog niam txiv tshiab tshiab xwb na, tseg hnub puav mam txiav mas. Nws tias, Ua hauj lwm ces qia qia neeg thiab, kuv yog txiv neej no ces kuv tseg los tau, tab sis nws yog poj niam ces ua hauj lwm ces ib ntsis ces nrog kua zig rau ub rau no xwb, qia qia neeg. Ces nws txawm muab nws cov niag txiav tag lawm os. Nws muab nws cov niag txiav tag lawm ces kuv saib ab, kuv cov niag xwb los tsis khwm thiab, nws twb muab nws cov txiav tag lawm ces kuv txawm muab kuv cov niag txiav ib nrab niag pov tseg lawm thiab. Wb nyob tid mas nws mas tsuas pom luas loj luas loo rau ub rau no mas tab hais tias muaj sij hawm mus ntsib nws cov viv ncaus. Zaum no ntshe nws yuav mus nrog kuv nyob lawm ces tsis tau nrog nws cov viv ncaus tham lawm, tab mus nrog cov viv ncaus tham. Muab kuv ua ntiav pov tseg rau niam thiab txiv lawv xwb, wb pw tau ob hmos xwb ces wb khiav rov qab los tsev lawm. Thaum nyob tim niam tais mas qhov ncauj liab tshaj plaws lauj, luag hawv him hawv hom hawv him hawv hom xwb, tiam sis los txog ntua tim tsev mas nyob tib tug npaum nkaus li qhov ncauj nplaum ncuav tag, leej twg hais lus rau mas teb lo ntawd, hais lo twg ces teb lo ntawd, cas ua tus me ntxhais xub xub phaj tas zaj tas zog. Yus mus ub mus no yus tias kom nws nrog yus mus no los nws tias koj kav tsij mus koj, es kuv nyob tsev xwb, mas yeej tsis kam nrog yus tawm rooj li lauj. Thaum no mas ntshe nws ntshai ntshai txaj txaj muag tsam ib ntsis nrog yus ua ke nws ho txaj muag rau nws tej phooj ywg, txaj muag rau nws tej qub hluas nraug. Yeej paub hais tias yus thiab nws tej zaum ntshe tus xeeb ceem thiab lub meej mom yuav tsis tshua sib phim pes tsawg. Yus yog neeg txom nyem, nws cov hluas nraug dhau los thiab nws cov los pav dhau los tib co muaj nyiaj xwb. Tab sis mas nws twb tsis paub hais tias nws los nws twb yog neeg txom nyem thiab yus thiab nws sib phim lub meej mom thiaj li phim yog niam txiv. Nws lub hom phiaj nws txoj me kev xav ces nws tab xav tas li tias nws cov me hluas nraug dhau los tib co muaj muaj nyiaj zoo zoo nraug xwb na. Es los yuav kuv tib tug niag taub ntswg loj tsawv, tib tug me phem tsawv, dub tawv tsis tsawv thiab ho txom nyem tsis tsawv thiab no ces nws tab xav tias tsam ntsis txaj muag txaj muag ces yeej tsis kam nrog kuv ua ke li ntag. Los txog kiag rau lub sij hawm thaum yuav mus ua tshoob thaum no ces yuav tau npaj coj ntawv caw mus rau tej niam tej txiv thiab. Ces niam tais thiab yawm txiv nkawd kuj hais tias seb wb muaj phooj ywg li cas no ces kom wb ua cov npe uas yuav mus caw wb cov phooj ywg thiab. No ces kuv niag poj niam nws txawm sis ncaj qha mus rau tim niam tais thiab yawm txiv lawm ntag lauj. Nws mus phib cas lab nas nrog nws cov phooj ywg viv ncaus sib sab laj kiag ntag. Ces nws caw tib co neeg uas kuv tsis tau paub dua xwb lauj, nws tib co hluas nraug nws tau tham dhau los mas nws cav caw lawv tuaj koom nws tib si thiab. Txog kiag rau hnub tshoob os, ib leeg lam hnav ib ce me khaub ncaws xwb tab sis mas nws yeej ua tus zoo nkaus li tsis paub kuv, wb mas tab zoo nkaus li niam tais ntsuab thiab phij laj xwb. Tus niam tais ntsuab thiab tus phij laj mas nkawd tseem cav sib ua ke dua thiab nkawd tseem cav sib raug zoo, ho nws thiab kuv wb mas phab ntug npla xwb lauj, niam phab ntug npla rau sab laug ho txiv ces phab ntug npla rau sab xis xwb ntag. Sawv ua ke los tsis kav mas ntsej muag mas nyias tig nyias xwb, ua ke mas twb tsis kam tuav tes kom sib phim li tias yog nkauj nyab thiab nraug vauv hlo li. Sawv ua ke tos qhua, sawv ib nyuag sib ti zog xwb mas nws tias txav kom deb zog txhob sib sib ti ntawd khaum khaum kev tsam ib ntsis ces ho sib phoom ua npias nchuav thiab. Tej neej tej tsav tej kwv tej tij lawv tuaj pom lawv zoo zoo siab lawv tias nej sawv ua ke peb thaij ib daim duab. No mas yus thiab nws los sawv ua ke mas nws txheem nrees xwb lauj, npaum nkaus nws thiab yus mas tsis yog niam txiv nag hmo pw ua ke tsis tau sib xa tsis tau sib nphoo li lawm. Sawv ua ke mas nws cav tsis kav mas tig lees rau sab tod thiab yus ib nyuag txav ze nws zog xwb mas nws tias sawv deb deb xwb, yus txav ze zog mas nws txav zog tod, yus txav ze zog mas nws txav zog tod. Lawv tias neb sib khawm kiag mas yus tib khawm nws sab xwb pwg xwb mas nws txawm sis muab tes tuaj faib kiag yus txhais tes muab dawj kiag tias txhob khawm, sawv ua ke xwb tau lawm. Yus tias ab niam txiv, sib khawm thiab lwm hnub tau daim duab no saib dab muag mas. Nws tias ab yag, yuav khawm zoo dab tsi na, hais tsis sawv ua ke no xwb los tau ib yam lawm es txaj muag. Ib qho los txaj muag, ob qho los txaj muag, kev niam txiv tiag tiag lawm. Hnub no tuaj ua tshoob ua kos ua lub ntsej muag luag ntxhi tab sis mas nws tsis kav mas ntsej muag ntxeev lees txog rau lub sij hawm lawv hu tias nkauj nyab thiab nraug vauv los mus fim niam fim txiv los mus fim qhua, sawv daws cov qhua tuaj coob coob los mus fim qhua. No sib tuav tes mus mas nws hais tias kom txhob mus sib sib ze mus deb tsawv no mas nws tsis kav mus nrawm nroos nrawm nroos zoo nkaus yuav mus pam tuag xwb lauj. Mus sawv ua ke kiag thaum ua las voos ua ke lawm sawv daws los mus sib khawm las voos sib sib hlub hoj pab thum ma lawj rau nkauj nyab thiab nraug vauv sib khawm sib puag kiag no mas nws ua tus txhav nrees npaum nkaus li yus puag nws ces yuav nplaum nws thiab. Mas tias kom sib tes tuav xwb pwg xwb mas tau lawm, txhob muab xub ntiag sib npuab kom nrhav ris hauv xub ntiag khoob thaj tsam li ib nyuag dos ob nyuag dos ntawd thiab ua li no mas thiaj xub phaj. Lawv cov nkauj nraug lawv tej niam txiv ua las voos mas lawv sib khawm sib npuab ti li ti, ho koj puag kiag kuv nraub qaum kuv puag kiag koj xwb pwg, tab sis mas kuv niag poj niam wb mas tsis kav nkauj nyab thiab nraug vauv ntag mas nws txhais tes mas txheem nrees yus ho yus los tsis kav mas rub nws mas rub npaum nkaus li yuav rub coj los noj thiab mas nws mas tawm fws lub yeej tsis muaj lub ntsej muag luag hlo li. Thaum mus ce cawv rau cov qhua hauv los nws yeej tsis nrog yus ua ke, nws mus nrog kiag nws cov me phooj ywg cov me viv ncaus mas qw ib tsaug ib tsaug ib tsaug xwb mas ib ntsis lawv tso kiag cov niag div xaj kauj lawm mas nws thiab nws cov me viv ncaus nrog rau nws cov me phooj ywg mas mus ua las voos pem tiaj pem mas tsis paub hais li lawm lauj. Thaum no mas nws yeej tsis paub tias nws nkauj nyab li lawm ntag lauj. Mus txog pem ces khawm ib tug dhau ib tug, xoom ib tug dhau ib tug mas mus tsis kav mas qoj tiab rub tiab rau pog saum qaum ncej puab mas ua pob tw mas qaib dawv de qaib dawv de rau nws tej me phooj ywg kom lawv pom tias nws mas haib tshaj plaws li ntag. Yog tias txog kiag yus lawm no ces nws nyob ua niag tuag es. Sim neej no mas thiaj li txawj siab phem tiag tiag. Tos lawv hais tias tsov txaij nraud neeg txaij hauv, txiv neej ces txaij nruab tsos, poj niam ces txaij nruab pos. Poj niam tau txaij mas lawv lim hiam tshaj plaws na. Yus thiab nws yog niam txiv tiag tiag tab sis mas nws coj tus xeeb ceem li nws thiab yus mas nyuam qhuav yog nkauj nraug nyuam qhuav sib paub xwb. Tu kuv siab tiag tiag, kuv niam xav zoj hais tias ua cas ua ib rooj tshoob ntawm nws thiab yus. Twb xav hais tias ib sim nkauj nraug ib sim neeg nyob xwb, rooj tshoob rooj kos txawm yuav ua tsis tau loj loj pes tsawg los ua kom tsim nyog tias nws thiab yus sib yuav ib zaug. Es nws thiab yus ob leeg yuav ua lub ntsej muag luag ntxhi los mus fim qhua, tos niam tos txiv tos kwv tij neej tsa los ua cas nws ua phab ntug npla rau yus xwb. Nws twb tsis paub hais tias yog nws ua zoo zoo rau yus mas ntshe nws tej me qub hluas nraug mas ntshe lawv yuav khib tshaj plaws, lawv yuav mob siab tshaj plaws. Nws tseem tsis kav hais tias ua phem rau yus tshaj plaws kom lawv tej me qub hluas nraug tseem tos tos hais tias, o, nws lam mus yuav lawv xwb, nws lub siab yeej tsis nyob ntawm lawv, hnub twg nws rov qab los mas peb yuav tsum tos nws na, peb yuav tsum rov qab hlub nws na. Qhov nws ua mas tej zaum nws ua qhia rau nws cov me hluas nraug kom lawv paub hais tias li cas los nws yeej tsis kam yuav kuv, es yog ib sij huam kuv yuam yuav nws lawm xwb. Es kom cov me hluas nraug nyob tos nws, ib hnub twg nws yuav rov qab mus yuav nws cov me hluas nraug ntag no lawm. Noj tshoob tas nrho ces nws yeej tsis tos kuv li na. Thaum no los kuv muaj ntsis qaug cawv thiab tseem yuav ntsaig rooj ntsaig tog thiab tseem yuav ntsaig tej me khoom. Tab sis nws khiav nws los ua ntej lawm, kuv twb tsis paub hais tias kuv me nkauj nyab xyov nws khiav nws thaum twg, kuv ntsaig khoom tag kuv mam lawv qab los txog. Kuv yeej qaug qaug cawv thiab kuv los txog tom tsev ua cas zaum tib tug qhov muag o wv ho quaj rhi rhi rhuv rhuv rhi rhi rhuv rhuv li, twb muab cov niag khaub ncaws nkauj nyab hle pov tseg tag lawm. Kuv tias ua cas koj quaj na? Nws tias qaug cawv tu siab xwb. Kuv tias ub, tuaj ua tshoob li no xwb koj tseem tu siab li cas thiab na? Nws tias xyov cas haus cawv ntau ntau tom nco ces cia li tu siab xwb. Pw hmo no mas pog mas quaj rhi rhi rhuv rhuv rhi rhuv ib hmo lauj. Ntuj, kaj tag kis peb yuav los mus tsev mas me pog mas dim ncauj ntxeev lees tsis hais ib lo lus hlo li. Txawm tias wb sib yuav lawm los yog niam txiv ua tshoob ua kos tag lawm tiag tiag, tab sis mas nws los nrog kuv nyob. Nws tsuas los lub cev xwb, nws lub siab ces yeej tsis los hlo, ib qho ob qho los tuam phov ntws rau tim neej tsa, tuam phov ntws rau tim niam tais. Thaum nyob rau ntawm kuv tsev nyob rau niam pog txiv yawg ces dim ncauj ntxeev lees tsis hais ib lo lus hlo li, tab sis mus txog ntua tim niam tais mas ncauj ntsa zaj. Txhua leej txhua tus ces yeej hais lus tsis yeej nws hlo li, tiam sis rov qab los txog ntua tsev, muam hais tias nyab, koj nrog kuv mus nram tab laj os. Nws tias koj kav tsij mus xwb kuv nkees nkees. Niam pog hais tias nyab, koj puas khoom puas nquag, nquag no ces nrog kuv wb mus pem niam hlob lawm. Nws tias niam, koj mus xwb os, kuv nyob kuv os. Tab sis mus txog tim niam tais mas me pog mas lij pes lias rau ub rau no xwb ntag, luag suab nrov kha xwb, khoom noj khoom haus ib puas tsav yam me pog ces ua tus tshwm nyiaj tag nrho. Ho los txog tim tsev ntag ces me pog ces tes taw nkaum nkoos xwb ntag, kom ua zaub ces ua zaub pov rau ntawd lawm, kom ua mov ces ua mov pov rau ntawd xwb. Lauj kaub tais diav ib puas tsav yam yog tsis txib ces yeej tsis ua li. Thaum ntej ces yus yeej hais tias yus uv thiab na, tab sis ua cas yim uv ces nws yim tau siab, yim uv ces nws yim phem lawm. Zam twg tuaj los tsis haum nws lub siab. Tsis hlob tsis yau, txhob hais xwb, yog koj ib nyuag hais ces quaj pov muag nti kauv pam lawm tsheej hnub, kauv pam lawm tsheej hmo, tshais los yeej tsis noj, su los yeej tsis noj li ntag. Thaum twg sawv tsees ces tuam phov ntws tim niam tais lawm xwb, noj hmo tag tim ib chim yus mus tos mam rov qab los pw ntawm tsev, ntuj kaj tag kis tuam phov ntws rov qab rau tid lawm. Yog hais tias zaum twg nws mus tim niam tais nws tsis tau mus ntsib nws cov viv ncaus, tsis tau ntsib nws cov phooj ywg no ces tsis luaj twg os. Tab sis nws tau mus ntsib kiag nws cov phooj ywg viv ncaus ces nws los txog ntua tsev ces xeeb ceem ces txawv kiag lawm, lus cwj pwm ces hloov hlo lawm ntag lauj. Txawm los txog ces nrhiav kev sib lis, nrhiav kev sib thab, nrhiav kev sib ceg ntag, tsis nrhiav ib yam tuaj mas yuav tsum nrhiav ib yam tuaj mus kom tau sib ceg li. Yus nyob yus, yus rau siab ntso ua noj ua haus, rau siab ntso khwv nyiaj, tab sis mas nws xaab npa has tuaj lauj, nws hais tias li no li no li no, koj mas niam phem npaum tod npaum tid li ub li no. Yog txhob teb no ces ntsiag to thiab, koj ib nyuag teb kiag ntag ces nws xawb cai tuaj ntag lauj, nrog yus tham pem teeb meem tuaj ntag lauj. Tsis hlob tsis yau ces txawm siv tso kiag tej me thaj duab rau hauv Facebook ho, tsis kav ua lub me kua muag mas nim teev yees ntws lawm rau ntawm ob sab me plhu thiab mas nim cav sau hais tias, ab, sim neej no lawv cov me phooj ywg nej dua twg tag lawm? Ua cas tib ntsais muag xwb es kuv cia li tsis muaj nej, kuv nyob kuv ib lub ntuj es nej nyob nej ib lub ntuj lawm. Es nej puas paub hais tias kuv kho kho siab, ua cas hnub no yuav mus tu kuv siab thiab kho kuv siab tag npaum li no lawm? Puas muaj hnub peb rov qab tau los nyob ua ke, sib tham ua ke, noj mov ua ke, sib raug zoo ua ke li qub lawm? Vam thiab cia siab hais tias ib hnub tom ntej no tsis ntev xwb peb yuav rov qab tau los nyob ua ke li qub na lawm nawb. Mas tsis hlob tsis yau mas ib sij ib daim duab, ib sij ib daim duab pom nws tej me qub hluas nraug cov duab post rau Facebook mas nws mus sau ntawv teb ntag lauj. Es ntu no nej niam zoo zoo nraug lawm yom, nej tsis tsim txiaj lawm yom, muaj poj niam lawm es nej niam tsis tsim txiaj kawg tiag, muaj muaj nyiaj lawm yom. Ho nyob li ntawm nws cov duab lawv tuaj comment teb rau hauv mas nws cov me hluas nraug teb rau nws mas nws yeej ua tus zoo nkaus li tsis muaj yus li lauj. Cav mus teb rau lawv hais tias es lam los ua neej xwb los ua cas lwj lwj siab kawg nkaus li. Es yus niam qi muag nti los mus ua neej kheev lam paub li no, ntuj thaum ub yus nrog yus niam yus txiv nyob xwb mas ntshe zoo tshaj li os lawm. Hais rau nej paub nawb, nej cov me ntxhais cov me muam cov me niam hluas niam laus txhua leej txhua tus tsis tau los mus ua nyab txhob los mus ua nyab mog. Nyob li ntawm kuv ces lwj lwj siab kawg li os, xyov yuav ciaj hnub twg los tuag hnub twg hmo twg li os. Nws cav tsis kav mus sau ntawv zoo tshaj plaws rau nws tej me qub hluas nraug, nws tej me qub hluas nraug comment tuaj hais tias li cas los ua siab ntev ntev, yuav txiv lawm ces lub neej kev nyuaj siab ces yeej raug na, tab sis mas li cas los ua siab ntev os. No mas nws cav hais tias yog kawg nej ua neej zoo lawm ces nej hais kom peb ua siab ntev os, nej tsis paub tias peb kev lwj siab li kav liam os puas chawj os. Tsis hlob tsis yau muaj kev nyuaj siab xwb mas nws txawm siv sau kiag ntawv mus rau nws tej me viv ncaus hais tias lawv nyuaj siab dhau heev lawm os, nej puas paub? No mas txawm siv sau txoj me kev tu siab tias tau txiv tsis zoo npaum ub npaum no mas nim khuv xim lub me neej hluas nkauj, nco txoj me kev hluas nkauj thaum ub nyob niam nce toj nqis hav los tsis muaj leej twg txwv tsis muaj leej twg hais, ua cas los mus muaj txiv yuav lwj siab tag npaum no. Kheev lam tig tau rov qab yuav rov qab los mus ua hluas nkauj nyob ces ntshe yuav tsis yuav txiv ib zaug ntxiv lawm, ua hluas nkauj kom txaus txaus li hnub yuav tuag mas yuav kiag ib tug txiv xwb. Yuav txiv mas lwj siab npaum ub npaum no na lawv nawb, qhia rau nej paub nawb. No mas sau ntawv rau tus tod tus tid mas tsis kav ua kua muag txia ntsuav ntsuav mas nim thaij duab tso li ub li no, pw xwb los thaij duab, sawv xwb los thaij duab, nyob nram hoob nab xwb los thaij duab, mus ntxuav muag xwb los thaij duab, quaj thaum twg ces thaij duab, tsis quaj los ntsuj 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 kua muag kom tawm ces thaij duab mus rau tej me phooj ywg paub li ntag. Nws txoj kev tu siab, txoj kev noj kev haus, txoj kev chim siab nyuaj siab ntxhov plawv, txoj kev quaj kev nyiav ib puas tsav yam ces muab coj mus xaus rau hauv Facebook tag nrho. Lub me neej ces tuav rawv lub me xov tooj xwb, tej thaum yus coj nws mus nrog niam txiv kwv tij neej tsa tej niam hlob txiv ntxawm ua noj ua haus muaj noj muaj haus. Mus txog tod los nws tsis yog tias mus txog tod ua hauj lwm fab pes fo los, lub me xov tooj mas tuav rawv ntawm tes mas tso rawv rau pob tais mas taum mus taum los mas ib sij ib thaj duab ib sij thaj duab tso tas zaj tas zog xwb lauj. Ces nyob rau lub sij hawm xub thawj no mas kuv thiab kuv niag poj niam wb ces kuj ua phooj ywg hauv Facebook thiab na. Tab sis ua mus ua los ib ntus tau thaj tsam ntshe thaum ntawd wb sib yuav los tau ntshe li tsib rau lub hlis lawm. Niag pog pheej tso ub tso no ces kuv pheej cem niag pog thiab kuv pheej hais rau niam tais thiab yawm txiv ces lawv pheej cem cem niag pog. Ces thaum no niag pog paub hais tias kuv paub lawm ces niag pog txawm muab kuv block kiag lawm lauj, wb tsis ua phooj ywg hauv Facebook li lawm ntag. Yog niam txiv ntag tab sis mas nyias kav kov nyias Facebook nyias muaj nyias phooj ywg thiab, tsam no ces pog los mus tso kuv tsis paub li lawm lauj. Nyob nyob ua cas kuv cov phooj ywg tso ib daim duab tuaj rau kuv tias npawg, yawg, koj tus poj niam tu siab kawg lawm, koj ua cas rau koj poj niam na, xa kiag tuaj hu. Lawv muab share kiag rau kuv, kuv mam mus saib nws cov hluas nraug thiab nws cov neeg mas sau ntawv quaj, cov me kua muag mas niam ua nrog zom zaws mas piav kev tu siab npaum tod npaum tid, niam piav txog lub me neej noj nyob xav rov qab los ua hluas nkauj li ntuj thaum ub hnub thaum ib kawg nkaus. Ua mus ua los thaum no nws paub hais tias kuv paub lawm, kuv muaj cov phooj ywg pheej xa rau kuv saib thiab no ces nws txawm mus xaj kiag lawv ib tug Facebook tshiab lawm os. Nws rov qab los mus muab nws cov me duab qub qub thaum ub rov qab coj los mus tso, ua me kua muag mas teev yees li qub thiab muab cov me duab qub coj los mus txiav, nws tso cov nkauj hais tias koj mus ua neej li cas lawm, koj nyob li cas lawm, tsis tau ntsib koj, koj puas noj qab nyob zoo, tau ntev lawm tsis tau ntsib koj. Txhua tsav txhua yam cov me nkauj tu tu siab, cov me nkauj piav txog lub me neej hluas nkauj qub hluas nraug yav ntuj thaum ub kheev lam paub li no thaum ntawd cia kuv yuav koj, kuv xim koj tshaj plaws. Npaum tod npaum tid mas niam los mus muab nws cov me duab mas txiav tso rau hauv mas ib zag dhau ib zag lauj. Nws tus Facebook ntawd mas muaj tib co me nkauj tu tu siab coj los mus post rau xwb lauj. Thaum no ces nws mus xaj lawv tus Facebook tshiab lawm ces tus niag qub ces nws tsis tshua siv lawm os, ces kuv txawm xav tias nyaj ntu no poj niam mloog lus lawm lauj, tej zaum niam tais thiab yawm txiv lawv hais nws ces nyaj nws ua ib siab lawm thiab, tab sis mas nws yuav qhov twg nws tseem tub sab loj tshaj qhov qub lawm thiab. Ces los rau lub sij hawm no mas kuv pheej mus hauj lwm kev deb lawm os, thaj tsam ntshe li ntawm 15 16 hnub rau 20 hnub twg no mas kuv mam los tsev ib zaug xwb. Ces ib kev niam txiv ces yeej sib ncaim tas li xwb na, los rau lub sij hawm no ces nws cia li muaj me nyuam lawm thiab lauj. Muaj me nyuam ces kuv yeej zoo siab tias tej zaum wb muaj me nyuam lawm ces txhua tsav txhua yam ntawm nws ntiag tug ntawm nws tus kheej, nws yuav yog ib tug niam tsev thiab los rau lub sij hawm no ces nws laus lawm, tej zaum txhua tsav txhua yam yav tag los nws yuav tso tseg. Tab sis mas nws txawm hais rau kuv hais tias, muaj me nyuam lawm tab sis mas wb los tseem txom nyem thiab, kuv pheej niaj hnub mus hauj lwm tas zaj tas zog tsheej qas tog hli kuv mam los xwb. Ces tam sim no los wb tseem hluas thiab kev khwv nyiaj khwv txiaj los tsis tau txaus, lub neej tseem txom txom nyem li ces seb kuv xav li cas. Yog kuv tsis xav li cas no ces nws muab tus me nyuam thau tawm lawm. Lwm hnub twg yog wb npaj tau thiab wb muaj noj muaj haus me ntsis me ntsis lawm yuav muaj no los mam tseg muaj. Nws txawm hais li no rau kuv ces kuv tias, hais dab tsi li ko na? Ua niam txiv nyob txoj me kev zoo siab txoj me kev deev siab qhov zoo siab tshaj plaws twb yog xav kom pom tus me nyuam ntsej muag liab tshiab khiv. Seb thooj koj los thooj kuv, txoj me kev cia siab txoj me kev hlub ntawm koj thiab kuv wb ces yog tus me nyuam xwb los ua kev dai siab. Koj thiaj li ruaj khov rau kuv, kuv los kuv thiaj li ruaj khov rau koj. Txhob hais li ko, nyob tsam lwm hnub me nyuam tu siab ces koj thiab kuv wb tau nyob nram hav kws ntawd thov me nyuam pem toj ntag lauj. Nws txawm rov qab hais rau kuv tias, kuv hais tiag tiag hos, kuv tsis hais lus tso dag rau koj lawm. Niaj hnub nim no na koj tsum xav na, wb tseem txom txom nyem li no thiab twb tsis muaj noj tsis muaj haus li. Wb tseem nrog niam thiab txiv lawv nyob xwb, koj mus koj lawm es tseg me nyuam rau kuv xwb, lwm hnub koj mus koj lawm leej twg nrog kuv tu? Cia li cas los koj tsis kam los tej zaum ntshe kuv yuav muab tshem tawm na. Wb sib ceg sib ceg sib cav sib cav qhov no ces tso tseg lawm os, kuv twb xav tias tej zaum ntshe nyaj nws tso tseg lawm. Kuv rov qab mus hauj lwm lawm ces ua cas tau kiag ob hnub xwb kuv niam txawm hu kiag xov tooj tuaj rau kuv hais tias, tub, koj tsis hais nyab ua cas ob hnub no nyab pw li pw xwb, nyab tsis sawv li, yog ua cas? Koj sim noog nyab seb nyab mob qhov twg, peb noog nyab lawm tab sis mas nyab hais tias nyab tsis tshua xis neej no ces ua tau mov los nyab tsis noj, ua dab tsi los nyab tsis noj li, thaum twg nyab tshaib ces nyab mam los nrhiav nyab xwb. Nyab pw tom txaj nkaus nkaus xwb es koj tsis noog seb yog ua cas. No ces kuv mam li hu noog kuv poj niam lawm, noog zaum ib los tsis teb tsis qhia li, nws tab hais tias nws tsis xis neej. Kuv tias yog nws qaug qav nws tsis xis neej, me nyuam qaug qav no ces kom kuv niam lawv mus de kuab nplais dib kuab nplais taub coj los ua qe rau nws noj los nws hais tias tsis noj. Noog mus noog los tsis tau li thiab lauj, ces kuv mam li hu rau niam tais kom niam tais tuaj mus noog seb yog ua cas no ces niam tais tuaj mus noog ces nws mam li qhia rau niam tais hais tias twb yog nws mus kaus me nyuam lawm. Kuv niag poj niam mas thaum nws ua hluas nkauj nyob ces ntshe xyov nws yeej kaus nws pes tsawg zaus li lawm os, ces cov niag tsev kaus me nyuam nws yeej paub paub kawg nkaus li lawm na. Niam tais tuaj txog ces niam tais nug ces nws txawm sia rau niam tais hais tias twb yog nws mus kaus me nyuam tawm nws sab sab thiaj li tsis tau sawv xwb. Niam tais mam li hu rau kuv tias vauv, niag tsov tom maum dev ntawd ces tsis tsim txiaj li, seb koj yuav hais cas xwb, koj yuav los los tsis los, kuv ces kuv ntxub dhau lawm ces kuv tsis pom qab hais lawm ces koj txiv yuav muab tua no seb koj yuav hais cas xwb na. Kuv tias ua cas? Niam tais hais kuv tias niag tsov tom maum dev ntawd kuv mus nrog nws tham kuv nug nug nws ces nws hais tias nws kaus me nyuam na, seb neb muaj me nyuam ho ntev lawm os. Chim kuv siab tshaj plaws kiag sim neej no. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tu tu siab. Kuv hnov dheev hais tias nws kaus me nyuam ces kuv los txog ntua tsev muab kuv niag poj niam no hais ib thawj. Kuv niam thiab kuv txiv peb yeej ncaj qha mus txog kiag tim neej tsa ces hais kiag rau neej tsa ntag. Neej tsa muab nws cem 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 mas kuv niag poj niam no mas nyob tib tug dauv muag lawv xwb na. Thaum ntawd ces nws tsis tau puv hli thiab ces nyob nraum zoov mus hais plaub nraum zoov xwb ntag, xav nruab hnub nruab nrig. Nws cov viv ncaus tsis kav tuaj mus poj cai rau nws mas niam tuaj mus khawm nws xwb, pwg plhws no tej me nraub qaum mas nws mas tsis kav quaj rhi rhi rhu rhu ntag. Cov neej tsa cem nws npaum twg los nws mas zoo nkaus li cov niag twm noj zaub nram tiaj, koj cem nws npaum li twg los nws ib nyuag tsa hau ntsia kiag yus xwb rov qab mus noj zaub npaum qub dua thiab. Hais mas yeej tsis nkag nws qhov quav li lauj. Sim neej no mas poj niam mas txawj phem phem tshaj plaws mas ntshe kuv niag no mas thiaj txawj phem, yog zoo ces ntshe lawv twb yuav los lawm ntev lawm. Hais li cas los hais tsis tau ces cov neej cov tsav yeej hais kiag rau peb hais tias peb niag ntxhais no ces yeej tawv ncauj tshaj plaws na. Yav tag los tsis tau yuav nej tus tub, tsis tau tham nej tus tub no mas nws cov hluas nraug mas sim neej no ntuj teb tag hmo hluas nraug hu kiag xov tooj ces nws sawv tsees lawm xwb ntag, hais npaum cas los yeej hais tsis tau, nthe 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 los nws kaw kiag qhov rooj ces nws lawm nws lawm xwb. Mas ntuj teb tag hmo ces yeej hais tsis tau li ces tam sim no seb nej xav li cas xwb, nej hais tias nej tsis yuav lawm no los hais rau nej paub hais tias nyiaj peb yeej tsis muab rov qab rau nej lawm na. Seb nws puas muaj xwb, yog nws muaj ces nws muab rau nej, yog nws tsis muaj ces txhua tsav txhua yam noj tag ces tso quav tawm lawm ces peb tsis muab rau nej lawm. Chim siab tiag tiag, sim neej no thaum no ces yeej xav kiag hais tias muab nrauj pov tseg xwb. Tab sis nws kuj ho thov thov hais tias li cas los thov txim thiab, nws tau ua li ntawd lawm twb yog nws ntshai ntshai tsam ib ntsis wb txom nyem xwb nws ua li ntawd lawm los thov nws mam li tsis ua ntxiv lawm. Es thov niam thov txiv thiab nws yeej paub hais tias nws ua txhaum lawm ces li cas los thov. Nws thov thov ces cov neej tsa los kuj muab nws ntuas ntuas thiab ces cov kwv cov tij kuj hais rau kuv hais tias li cas los puam chawj, yog nws twb pam xeeb pom nws qhov txhaum npaum li no lawm ces seb hnov lawm tod nws ho puas hloov siab hloov ntsws, yog tias nws ho tsis hloov siab hloov ntsws no los mam tham dua qab, ho yog tias nws ho hloov siab hloov ntsws lawm los kom ua ib siab. Ces coj kuv niag poj niam rov qab los tsev dua thiab, kuv rov qab mus hauj lwm lawm thiab lauj. Kuv niag poj niam nyob tsev ces nws tsuas los mus zoo li ib nyuag tog hli xwb os. Thaum twg kuv los txog tsev ces kuj sis li hais tias nyob li teb nyob li chaw thiab, tab sis mas kuv tawm plaws lawm ces yeej tsis nrog niam pog txiv yawg lawv ua hauj lwm li. Tsam no ces nws cov me duab nyob hauv nws tus me Facebook ces nws tab muaj nws cov me nkauj mas niam khuv xim lub me neej hluas nkauj, niam khuv xim tej me qub hluas nraug npaum tod npaum tid. Ces kuv cov niag phooj ywg lawv mus tshawb tshawb ces lawv ho muaj cov phooj ywg sib ua phooj ywg thiab ces mam li ho mus tshwm rau ntawm lawv. Lawv mam li muab xa tuaj rau kuv hais tias npawg, ua cas ntu no koj poj niam pheej kho kho siab kawg nkaus li, koj txhob mus ua hauj lwm mas yawg. Los nrog poj niam nyob tsev thiab mas koj pheej mus ua hauj lwm deb deb ces nrug nrug poj niam ces poj niam nco nco yus lub xub ntiag ces poj niam nco nco tej me qub hluas nraug, koj sim saib cov duab no seb mas piav txog kev hluas nraug me nkauj kho siab zim xwb tiag. Kuv mam mus mloog nim yog ntshe muaj txog li ntawm peb plaub caug zaj mas nws muab nws cov me duab txiav mus txiav los ib zaj no mas ib co duab no mas txiav ob peb zaj nkauj mas niam txiav mus txiav los mas niam muab zaj tod zaj tid mas nws sau rau hauv mas kua muag li kua muag mas. Lawv tuaj comment hauv rau nws mas nws niam teb rau lawv hais tias yog ib hnub tom ntej no rov qab muaj li qub, nej puas zoo li qub rau kuv lawm? Nws piav txoj kev hais tias tom ntej no nws rov qab ua poj nrauj nkaus nkaus xwb ntag lauj. Kuv hais rau nws hais tias koj tsis txaj muag los lub sij hawm no koj thiab kuv wb yog niam txiv na, es koj yuav mus tso tej me duab mas niam piav kev tu siab npaum ub npaum no npaum ub npaum no, nco tej me qub hluas nraug, niam nco hais tias lawv mus nyob li cas noj li cas lawm tau ntev lawm tsis tau sib ntsib puas noj qab nyob zoo ua lub neej tsis zoo npaum ub npaum no mas niam nco tus tod tshav ntuj nrig li no. Koj tsis txaj muag rau kuv los koj txaj muag rau koj neej koj tsav thiab mas. Koj muaj neej muaj tsav muaj niam tais yawm txiv muaj dab laug, koj tsis txaj muag rau kuv los koj tsum paub txaj muag rau lawv tias lawv niag ntxhais los ua neej zoo li no thiab pob. Es koj xav tias koj ua li ko koj cov me hluas nraug nim tshua tshua koj, nim zoo zoo siab rau koj, nim hlub hlub koj tas zaj tas zog no. Koj xav tias koj ua li ko rau hauv ces ntshe lawv yuav tshua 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 koj, lawv ua vaj ua tsev dav fwb fo tos koj, lawv yuav rau rau siab ntso khwv nyiaj yuav vaj yuav tsev yuav tsheb tos koj. Hnub twg koj mus kiag ntawm kuv mus txog ntua xwb ces ntshe lawv yuav tuaj tos kiag ntawm koj tsev mus nyob kiag lawv cov me tsev cuaj tshooj kaum tshooj es txias zias yuav nkag kiag cov me tsheb plas daus plis daus lees xav lees xov mas ntshe yuav zoo li zoo khiav zoo nyoos. Ntshe lawv nyiam ua tos koj, lawv paub hais tias koj thiab kuv lub neej tsis zoo ces koj tso tso duab li no ces lawv npaj txhua tsav txhua yam tos koj. Koj mus txog ntua ces koj cia li mus pw saum pawg nyiaj pawg kub no pob. Koj puas paub hais tias sim neej no koj thiab kuv wb tsis sib hlub li no koj ua li ko rau lawv paub lawv pom mas lawv haj yam hais tias, u, niag tsov tom maum dev no tsam no paub kawg nkaus lawm, lawv txoj kev txom nyem haj yog thaum ub peb tsis yuav, yog peb yuav mas ntshe peb yuav cas lwj siab. Kuv muab nws cem mas nws tseem hais rau kuv tias, Ib, ua cas kuv ib tug neeg yuav mus ruam luaj li thiab? Tsis pom qab ua dab tsi lawm ces nyob li nyob xwb, lam muab tej neeg nkauj no coj los mus txiav ua si tso rau hauv xwb na, es nws yuav ua cas rau kuv thiab na? Nws tus Facebook tshiab no mas nws mus teeb ib lub niag npe txawv txawv lawm thiab, nws tsis yog nws lub npe thiab tsis yog nws xeem lawm, nws cov mus ua lwm xeem thiab ua lwm lub npe lawm thiab. Phem tiag tiag, poj niam zais siab mas sim neej no kuv niag poj niam no mas kuv thiaj li txawj rhuav thiab txawj qhuas tias poj niam mas zais siab tshaj plaws. Yus mas rau siab ntso khwv nyiaj ntag tab sis mas nws nrhiav txhua txoj hauv kev tias yuav ua li cas thiaj li zais tau yus thiab yuav ua li cas thiaj dhau ntawm yus xwb. Ua txhua tsav txhua yam, piav lub me neej qhov hais tias yuav khiav rov qab xwb. Yog hais tias nyob nws twb ywm es tseg nws nyob piav yuj yees zoo nkaus li cov niam huab tais nqaum paj nqaum nruas thiab ncig qab vaj tsib taug nuam hnub nuam hli haus cua xwb no ces zoo os. Yog ib nyuag tawm lub tswv yim hais tias koj niam na, kaj ntug tag kis koj mus ua yam no yam no los hais tias hnub no tom ntej koj mus ua yam no yam no na, kuv yuav mus ua yam no na. Nws paub zoj kiag tias, tsam no yuav ua hauj lwm lawm lauj no ces txawm nrhiav teeb meem tuaj mus sib ceg sib li lauj. Hais tias yus mas niam siab li ub li no, neeg siab phem npaum tod npaum tid, neeg siab me siab nqaim npaum ub npaum no. Yog tso nws nyob twj ywm es piav yuj yees yuj yees ntsia hnub ntsia hli xwb ntag no ces koj pom nws ntsej muag ib nyuag luag zog ib nyuag luag zog thiab. Yog koj txawm ib nyuag hais ib nyuag txib nws zog ntag ces koj txawm yuav pom nws muab yus coj mus piv rau tus ub tus no, piv rau tus tod tus tid ces txawm sib rov qab pom post duab rau hauv Facebook mas piav kev tu siab tuaj dua lawm thiab. Sib cag hnyav zog ntag ces yus tawm plaws xwb ces nws tawm plaws rau tim niam tais lawm thiab lauj. Thaum ntej ces nws kuj tsis tshua mus thiab tab sis mas tom qab no ces teeb meem ntxhov ntxhov kawg li na. Nws yeej tsis xav nyob hauv vaj hauv tsev li, kuv mus lawm ces tseg nws nrog kuv niam lawv nyob los nws yeej tsis ua hauj lwm li. Kuv tawm plaws ces nws ncaj qha mus rau tim niam tais lawv. Ntuj kaj kiag ces mus tid ib hnub lauj, noj hmo tag mas ib chim tsaus ntuj zuag los hais tias tsaus ntuj ib ntsis mas me pog mam los txog. Los txog ntua tej hmo ces nws yeej hais tias da dej tag tim niam tais lawv lawm, tej hmo ces los txog ntua da dej tsuag tsuag xwb ces ncaj qha mus pw lawm. Hmo los yeej tsis los nrog niam thiab txiv lawv ua hauv vaj hauv tsev, tsis los pab tej nkauj tej muam cheb vaj cheb tsev, ntuj kaj kiag sawv kiag ntxuav muag tsuag tsuag xwb ces ncaj qha rov qab tim niam tais lawm thiab. Mus txog tid ces nws xav xav pom nws tej me qub hluas nraug nws tsis zoo hu tuaj rau ntawm niam tais lawv ces nws ua txuj kom nws tej me phooj ywg ua txuj tua qaub taub ntoo, ua txuj ci nqaij noj, ua txuj tua os noj, ces kom mus caw nws cov me qub hluas nraug tuaj ces nws cas ua txuj mus nrog lawv nyob tib tug me cob xub tsawv piav kev tu siab mas mus zaum zaum ntawm tej mas ib ntsis kua muag cas nrog tawv to ntawm tej kom lawv hlub hlub nws thiab no lauj. Muaj plhus tiag tiag, ua nkais thab xub tshaj plaws, xav rov qab mus thab nws tej me qub hluas nraug, nws pom nws tej me qub hluas nraug. Lub sij hawm no nws thiab yus sib yuav mas nws tej me qub hluas nraug mas xav thab nws kawg tiag, tab sis nws twb tsis paub hais tias thaum twg nws nrauj kiag kuv lawm na. Cov me qub hluas nraug mas ntshai ntshai nws tshaj ntshai dab, qias nws tshaj li qias quav na. Mus nrog kiag lawv nyob lawv tham pem hais tias ua cas ntu no koj niam tso tso duab rau hauv Facebook es koj tu tu siab los ua cas no mas nws txawm siv piav kiag tias lawv sim neej no kheev lam zoo li lub sij hawm yav tag los ces ntshe kuv yeej tsis thab txiv neej li, kuv rov qab los nyob kuv kaj siab lug xwb. Ua cas tam sim no kuv pom nej lom zem tag npaum no, thaum ntawd kuv tib ntsej muag kuv cia li yuam kev lawm no mas lawv txawm siv tias, es yog li ko ces kuv rov qab los nrog peb nyob xwb, tam sim no peb lom zem tshaj plaws li na, peb nyob peb li no tsis muaj dab tsi nyuaj siab li tiag, yus yuav mus qhov twg los yus mus, yuav noj los yus noj yus xwb no mas me pog mas tuaj zog tshaj plaws li lawm. Me pog ces tsuas hais ploj ntshawv ntshis tshwm nplawv npliv tim niam tais thiab yawm txiv xwb, ces kuv mus hauj lwm tas zaj tas zog, kuv niam thiab kuv txiv nkawd quaj quaj tuaj rau kuv hais tias, me tub, sim neej no kev ua neej tsis zoo nkaus ua si os mog, koj tus poj niam no seb koj yuav hais li cas. Yeej pom tau lawm hais tias yog koj tus poj niam coj li no xwb, nej lub neej tom ntej yeej tsis muaj kev tawm tsis muaj kev mus tiag tiag li. Luag tej poj niam rau siab ntso los tab cuab vij zeej tus txiv tawm plaws lawm xwb, nyob hauv vaj hauv tsev ua hauj lwm faj pes fo pub qaib pub npua kwv dej txiav tawm pab niam pog txiv yawg ua hauj lwm. Cov no kiag twb tsis zoo qees na, koj tus no es koj tawm plaws lawm xwb ces nws tawm plaws lawm, nws los hauv peb lub tsev no ces los muab chaw pw zoo nkaus li los mus ua puav lwm pas taws xwb. Koj sim xav seb koj xav hais tias koj puas yuav yuav tau, yog koj xav tias yuav yuav tau no ces koj coj mus nrog koj nyob kiag pem ko, tsis txhob tseg nrog peb nyob lawm. Nrog peb nyob los nws yeej ua tsis tau dab tsi thiab. Yog koj hais tias koj yuav yuav no ces koj txog twg coj txog ntawd es nws yuav lwj yuav liam li cas los lwj liam rau koj txhais tes xwb ntag. Thaum no es kuv mus hauj lwm xwb kuv qhov niag hauj lwm twb tsis pub nws nrog kuv nyob thiab ne, kuv yuav ua li cas tau thiab? Tsis pom qab ua txoj twg, lwj siab dhau lawm lauj. Ob hnub peb hnub twg mas kuv niam hu xov tooj quaj zawv zuav tuaj xwb. Tab hais tias kuv niag poj niam khiav rau tim niam tais lawm, hu rau kuv niag poj niam rau tim niam tais lawm ces tab hais tias tuaj hauj lwm npaum ub npaum no niam xaws paj ntaub li tod li tid nrog niam tais ua hauj lwm ua ub ua no, tab sis mas tim tsev nws ho tsis ua hlo li. Nws thiab kuv wb ces sib tham tsis sib haum hauv xov tooj li lawm thiab lauj. Tsam no ces nws cia li chim kiag tias kuv tsev neeg mas niam taug xaiv npaum ub npaum no, kuv niam thiab kuv txiv mas niam taug xaiv tuaj mus rau kuv hais tias nws mas niam loj leeb npaum ub npaum no, kuv niam kuv txiv mas niam phem npaum ub npaum no, peb tsev Hmoob mas niam tsis zoo npaum tod npaum tid, nws mas niam zoo zoo npaum ub npaum no, saib tuaj mus saib niam tais yawm txiv xwb mas peb niam yuav ua ub ua no txhua tsav txhua yam qhov phem no mas niam yog kuv niam thiab kuv txiv phem nkaus nkaus xwb, nws yeej tsis lam phem npaum ntawd ntag. Ces wb cia li tsis sib haum xeeb lawm thiab lauj, nws cia li ntxub ntxub kuv niam kuv txiv tas zaj tas zog lawm thiab, niam thiab txiv lawv hu kom noj mov xwb los tsis teb li lawm ntag. Chim siab dhau lawm ces kuv thiaj hais rau kuv niag poj niam, thaum no mas wb tseem tham xov tooj xwb, kuv hais rau kuv niag poj niam tias koj niam, li cas los yog tias koj lub siab tsis qhuav ntshav, lub plawv tsis qhuav roj, txhua tsav txhua yam ntawm koj txoj me kev hluas nkauj tseem tshav ntuj nrig rau koj. Koj tshuav txoj me kev dav kev deb, koj thiab kuv wb sib yuav raws li txoj kev yuam kev ib ntsais muag cia li yuam kev lawm xwb. Es niaj hnub nim no koj lub siab tseem tsis tau tso tseg koj txoj me kev hluas nkauj, koj tseem xav xav rov qab mus nrog koj tej me phooj ywg ua phooj ywg. Koj lub siab tsis tuag rau kuv ces seb koj xav li cas, yog koj tsis xav li cas no ces wb ua tib zoo sib tham, koj mus koj, kuv mus kuv xwb, kuv los kuv tsis tu siab, thov koj txhob tu siab. Kuv hais kiag lo lus no xwb mas nws zoo siab tshaj plaws, nws hais kiag rau kuv tias nws yeej xav lo lus no los lawm ntev kawg nkaus lawm. Nws yeej paub hais tias yuav kuv ces kuv yeej yuav nws tsis tsheej, kuv yeej ib tug neeg yeej li ub li no li ub li no, xyov ua cas thaum ntawd nws cia li yuam kev yuav kuv lawm xwb. Nws ces yeej tos nrhw qhov no lawm, nws yeej xav ntsoov hais tias ib hnub tom ntej ces yuav taug qhov no xwb mas nws thiaj li ua li ntawd ntag. Nyuam qhuav sib tham li no xwb kuv twb tsis tau los mas nws txawm siv muab kiag duab coj mus post tsuag tsuag rau Facebook hais tias lawv na, tsis pes tsawg hnub tom ntej no xwb kuv yuav rov qab los nrog nej nyob ua ke li qub lawm na, rov qab tau los nrog nej tsim kev lom zem lawm. Yog kuv tau rov qab los mas peb los lom zem tshaj qhov qub na, nco nej kawg nkaus li cov phooj ywg, vam thiab cia siab hais tias peb yuav sib ntsib sai sai no na. Txawm siv mus tso duab kiag li no rau Facebook mas lawv txawm siv tuaj comment zom zaws tias tiag los dag na, tiag los dag na. Ib txhia cem thuam kuj thuam, cov cem kuj cem hais tias mus ua neej lawm ua neej kom zoo, tab sis mas nws cav hais tias nej tsis paub, nej tsis paub. Cov lawv qhuab qhia kom nws ua neej kom zoo no ces nws sau cem lawv, nej tsis paub, tsis yog nej teeb meem, nej tsis paub, nej nyob twj ywm na, txhob tuaj teb teb kuv na. Mas yog cov lawv sau kiag tias los nrog koj tu siab nim yawg no mas nws txawm siv tso kiag kua muag nrog tawv tau mas txawm siv tias lawv ua tsaug mog, koj pab txhawb siab rau kuv, koj mas thiaj li paub kuv lub siab xwb. Chim kuv siab dhau lawm ces kuv thiaj los nrog kiag kuv niag poj niam tham tias koj niam, kuv paub hais tias koj thiab kuv ib lub neej tsis kawg. Koj los koj hais tias kuv phem, kuv los hais tias koj phem, lub neej koj tsuas xav ntsoov txoj me kev hluas xwb, koj twb tsis xav txog qhov yuav mus tab cuab vij zeeg. Koj lam los nrog kuv nyob xwb, koj lub siab yeej tsis quav ntshav, txhua tsav txhua yam koj lub me plawv ces nyoos tsuj tsiav, xav txog txoj me kev lom zem. Koj tseem zoo zoo nkauj kawg na, koj tseem tshuav tej me qub hluas nraug thiab koj tseem tshuav tej me qub phooj ywg, cov mus yuav txiv los kuj mus yuav lawm, tab sis mas cov nyob los kuj tseem nyob nplawg pes ntiag. Txhua leej txhua tus koj txoj me kev hluas nkauj tsis tau lig rau koj mog, wb nyuam qhuav sib yuav los tau ib nyuag xyoo no xwb, koj thiab kuv wb cav tsis tau puas pes tsawg. Li cas los tsam no koj thiab kuv wb sib yuav tsis sib tau lawm ces wb sib tham wb tsuag tsuag xwb, ntawm kuv niam kuv kwv kuv tij wb tsis txuam yuaj txog, ntawm koj niam koj txiv koj neej koj tsav wb tsis txuam yuaj txog, wb ncaj qha mus pem nom ces wb cia li sib nrauj ces tsum koj mus koj kuv mus kuv xwb. Pog mas zoo siab tshaj plaws, pw hmo no ces pog tu nra ib hmos, tu nra ntuj kaj kiag tag kis ces wb cia li hais yooj yooj yim xwb lawm. Hais kiag rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias na, tej zaum wb sib yuav tsis tsheej lawm, wb mus pem nais npab yog tham haum no ces yuav haum, yog tsis haum no ces wb sib nrauj lawm na. Mus txog kiag pem nais npab ces wb cia li tham tsuag tsuag, nais npab hais tias neb pom zoo los pom, wb tias pom zoo na, ua ntawv nrauj tsuag tsuag ces wb nias taub tes tsuag tsuag ntaus thwj kiag rau ntawd. Sib faib yooj yooj yim xwb, hu kiag niam tais yawm txiv lawv hais tias kom lawv tuaj sau lawv tej me khoom phij cab neeg phij cuam yav ntuj thaum ub, lawv phij cab phij cuam li cas kom lawv tuaj sau mus na. Niam tais thiab yawm txiv nkawd tuaj txog nkawd ib leeg quaj ib pluag thiab, tab sis kuv hais tias tsis ua cas, peb kev niam txiv txiv tub ces peb yeej tseem noj li qub nyob li qub. Tsuas tias nws thiab kuv wb tsis sib haum xeeb xwb, es txawm yog tias nws thiab kuv wb nyias nyob nyias lawm los nej thiab peb yeej tseem sib hlub li qub nawb. Niag pog mus txog ntua tsev xwb mas txawm siv hnav khaub ncaws coj coj xub hav tha qhob peeb hnav khaub ncaws luv luv tej me ncej qab txaij zaj txaij zees tej me hauv paus mis mas chom ceev mas txawm siv rov qab tso duab kiag rau Facebook, txawm siv thaij thoj xum lawm ntag, lawv hais lus ntag lawv, lawv kuv rov qab los nrog kuv niam kuv txiv nyob lawm na, zoo siab tshaj plaws sim neej no. Ua cas lub ntuj no yuav mus kaj nrig rau kuv xwb, kuv tsis xav txog hais tias lub ntuj yuav dav tag npaum no. Kuv tsis xav hais tias kuv yuav muaj hnub rov qab los nyob zoo li no thiab, sim neej no kaj kuv siab tshaj plaws. Tam sim no kuv rov qab los nyob rau lub ntuj qub lawm, ua cas huab cua yuav txias zias, toj roob hauv pes yuav dav fo, me nplooj hmab nplooj ntoos cas nws yuav laim txias xwb, me kab me noog quaj kho siab zim, pom tej me phooj ywg mas sawv daws nim ua kaj siab lug xwb, ua cas lub hnub no yuav ci ntsa zoo nkauj tag npaum no, kuv tsis xav txog tias kuv yuav muaj hnub no kiag. Ua tsaug rau Tswv Ntuj na, ua tsaug rau kuv txoj me kev ib puas tsav yam ntuj, zoo siab tshaj plaws li lawm. Nej nyob qhov twg tag lawm os, tuaj nrog kuv tham pem ua si na, nyob zoo nej sawv daws na. Mas niam mus tso duab zom pes zaws mas phov Facebook los ib puas tsav yam piav txog hais tias rov qab los ua hluas nkauj nyob li qub lawm mas ntuj kho siab tshaj plaws zoo siab tshaj plaws. Tsam no ces cov me sau ntaub sau ntawv thov tuaj mus saib koj no mas niam tso npawb xov tooj zom pes zaws thiab ntag lauj. Dhau kiag los mus li ib lub av thib xwb mas txawm siv pom mus noj mus haus lauj, mus nkag cov hab qha la ua ke teeb liab teeb ntsuab mas txawm siv tsuas pom mus puag tim tej roob mas txawm siv rov qab nrog tej me hluas nraug ib tug dhau ib tug lawm lauj. Pom sib cab tw zwb zis rau ub rau no, niam mus pw koj xub ntiag kuv pw koj nraub qaum, caij tsheb cav mus rau ub rau no, niam tias rov qab tuaj txog thaj qub chaw mas nco koj tshaj plaws, rov qab tuaj txog thaj qub chaw no mas kho siab tshaj plaws mas rov qab mus thaij duab rau ub rau no kam noj kev haus cas tias sim neej no tsis tau noj cov zaub mov no los lawm ntev mas xav tias ntshe tsis tau noj lawm ua cas yuav mus qab tag npaum li no li. Thaum nws nyuam qhuav mus txog ntua mas nws cov me phooj ywg cov me qub hluas nraug mas kuj tsis kav poog nws tas zaj tas zog thiab na. Txhua leej txhua tus tseem xav xav pom nws ces ib leeg tuaj txog tham ib npag deev ib teg, lawv lawm tu siab nrho, lawv ntshai tsam caum lawv ces lawv lawm tu siab nrho. Tus tuaj txog ntua tham ib teg ib npag tag nrho xwb khiav tag cov qub ces nyias mus lawm ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to. Los mus tau ntshe tej zaum thaj tsam li plaub hlis los tsib hlis ntawd xwb. Ces niag pog txawm tham kiag tau ib tug los pav ntag na, tus los pav ntawd mas muaj nyiaj thiab kuj thov txim thiab muab hais lo lus npaum nkaus li yog rhuav rhuav. Nws kuj yog ib tug ua lag ua luam txhaum cai ces nyiaj txiag los kuj muaj thiab, ntawm caj dab ces tsis kav coj txoj niag saw kub tsib npaj kiag ntag loj luaj nkaus ntiv tes rwg qab yuav ua kom hluas nkauj qhuav qhuav. Nws nyuam qhuav mus nqa nyiaj los ces hauv nws lub me hnab muaj 20 txhiab dollar thiab cov nyiaj kij mas kuj muaj txog li ntawm xya yim lab ntawd thiab. Caij tsheb iav tsaus nti xwb ntag nim cav hu kiag kuv niag qub poj niam ntawd tias mus nrog nws noj ib pluag mov. Mus nrog nws noj ib pluag mov ces nws txawm tias mus nrog nws pw no ces nkawd ib txwm yeej pw pw ua ke lawm thiab. Tab sis mas los txog rau hnub no me pog mus nrog kiag Thaub pw ces pom kiag Thaub cov me nyiaj su voob hauv Thaub lub me hnab thiab txoj me saw kub ces liab ploog daj rhuv ntawm Thaub caj dab xwb ces nrog pw tag nrho ces me pog cia li zuag zog txoj saw kub thiab zuag zog lub hnab hais tias na hais no rau koj xwb. Yog koj yuav kuv no ces koj txoj saw kub thiab koj cov nyiaj no ces koj pom na, tab sis mas yog koj tsis yuav kuv no ces hais rau koj paub tias koj tsis txhob tuaj hais lawm os. Yog koj tuaj hais thiab ces yuav koj xwb, yog dhau qhov ntawd ces hais rau nom rau tswv xwb. Me pog cia li zuag zog Thaub 20 txhiab nyiaj thiab txoj niag saw kub ntawd ncaj qha los lauj, Thaub ua tsis tau li cas lawm lauj. Tsam no ces tsis yuav pog cov nyiaj ntawd kuj ntau dhau lawm thiab, yog yuav yuav pog niam loj los kuj yuav cem thiab, tsaus ntuj teb nti tsis pom qab ua txog twg. Ces xyov Thaub tham Thaub li cas ces Thaub kuj cia li ua ib siab coj niag pog mus yuav lawm na, niag pog cia li caum Thaub li lawm ntag. Tab sis mas tsis paub hais tias xyov cov nyiaj ntawd niag pog muab tso niag pog qhov twg lawm. Niag pog tsuas tias hnub twg koj yuav kuv hu plig ua koj poj niam lawm tiag tiag tuaj ua tshoob ua kos tag lawm no ces koj cov nyiaj rov qab muab rau koj xwb no. Tab sis mas yeej tsis pom li, Thaub coj mus hu plig ua Thaub poj niam tag rov qab tuaj tua npua rau niam tais yawm txiv noj tag. Thaub hais tias cov nyiaj thiab txoj saw kub nyob qhov twg muab los rau kuv es kuv coj mus them nuj them nqis no los niag pog hais tias, tam sim no kuv twb yog koj tus poj niam lawm na es koj muab tso rau kuv xwb koj tseem ntshai thiab. Es yog li ntawd kuv puas yog koj tus poj niam tiag tiag mas? Koj tus niam loj ua li cas tuav tau koj tej nyiaj tej txiaj ib puas tsav yam tuav tau li cas los nws tuav tau tag. Tab sis kuv yog koj tus poj niam tiag tiag na, es tsam no koj 20 txhiab nyuag nyiaj thiab txoj niag saw kub es koj muab rau kuv tuav xwb koj tseem ntshai tsam kuv nyiag thiab los? Li no kuv puas yog koj tus poj niam mas? Hais li cas los tsam no Thaub ntxias tsis tau li lauj, Thaub ntxias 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 tau kiag txoj saw kub lawm, tshuav 20 txhiab nyiaj thiab ntxias tsis tau li ntag. Lub sij hawm thaum pog yuav kiag niag los pav no ces pog zoo zoo siab na, pog xav tias zaum no tau tus los pav no lawm ces ntshe yuav pluag tsis tau li lawm lauj. Txoj me kev mas zoo siab tshaj plaws ua kom kuv khib khib hais tias tawm plaws ntawm kuv tus pluag pluag no khwv hnub noj hnub khwv hmo noj hmo no mus tau kiag tus los pav lawm ces tso duab kom kuv khib khib, hnav me khaub ncaws luv luv kom kuv khib khib mas tsis kav mas niam qhuas qab qhuas tsau qhuas qab qhuas tsau tas zaj tas zog. Nws thiab nws tus los pav sib yuav los tau ntshe li ob lub hlis ntau ntawd xwb, niag los pav ntxias ntxias ces kuj ntxias tau txoj saw kub thiab 10 txhiab nyiaj rov qab. Ces tshuav 10 txhiab ntawd na niag pog yeej hais tias tseg rau ntawm niag pog, hnub qab nram ntsis yog Thaub yuav lawm tiag tiag thiab muaj hauj lwm siv no ces niag pog mam muab rau Thaub. No ces Thaub ntxias tsis laib 20 txhiab ntawd li lauj, me pog lub me neej ces tsuas coj tus xwm zoo nkaus li hais tias nws tab yuav tug kav tug xwb, nws yeej tsis paub txog tias nws mus ua niam yau hlo li. Nws tsis kav mas txeeb kom yeej lawv tus txiv xwb, ua mus ua los yuav tau li ob lub nyuag hli ntau xwb ces lawv cia li tib teg muab pog xa kiag thiab. Thaum lawv muab pog xa kiag ces pog kuj tau ib co nyiaj xa thiab, 10 txhiab ntawm pog khib koom ntawd pog kuj tau thiab. Pog rov qab los ua poj nrauj tom ob no thiab mas pog yuav tej me nplhaib kub saw kub mas nplawg pes ntia mas ntuj, tej me plav kheem kub mas daj pes vog mas me pog niam cav coj los thaij duab xaus npaum ub npaum no hais tias ua neej mas cas yuav mus kaj siab tag npaum no npaum tod npaum tid li lawm. Los txog rau lub sij hawm no mas pog khav tas zaj tas zog mas pog tej me qub hluas nraug tsis kav rov qab tuaj mus nrhiav pog tas zaj tas zog thiab na. Pog muaj nyiaj lawm tiag tiag. Tsam no ces cov neeg tsis kav tuaj poog pog tas zaj tas zog lawm thiab lauj. Nrog kiag tus hluas nraug nrad saib zoj nws muaj nyiaj xwb ntag ces txawm sis muab nws kaus kiag ib qho. Nrog kiag tus los pav pem ces tsam no paub tias tus los pav pem muaj saw kub txawm sis chua kiag saw kub ib qho thiab. Thaum no mas pog nrog tib co los pav lawm xwb na. Cov tub hluas dog dig xwb ces pog yeej tsis tham li lawm ntag, pog tham cov uas muaj plas dos vim kaus cov saw kub thaj tsam li ob npaj nce mus hauv hnab ris mas yuav tsum yog li ntawm 1000 dollar npuab rawv hnab ris mas pog thiaj li tham xwb. Los mus rau lub sij hawm no mas pog haib kawg lawm na, muaj nyiaj kawg thiab pog yuav kiag tau ib lub tsheb keem lawm ntag. Tab sis mas lub tsheb keem ntawd no ces pog daus xwb ces pog mam li thov pog ib tug hluas nraug pab them nyiaj hli, pab them nyiaj hli, pab them nyiaj hli. Ua mus ua los ces Thaub ntawd tus poj niam paub kiag tias Thaub tuaj mus daus ib lub tsheb rau kuv niag qub poj niam ntawd caij lawm lauj. Ces Thaub niag poj niam cia li xab nwm kiag rau tub ceev xwm ces tub ceev xwm cia li tuaj khuav zog lub tsheb ntawd ncaj qha mus rau Thaub niag poj niam lawm. Thaub cia li plhws tes tsis pom qab hais txoj twg thiab, yog tseem hais ntau ces muab kaw xwb. Thaum ntej mas kuv tus poj niam mas ua khwv tsis khwv cob xub tsis cob xub li os, caij raws lub tsheb keem mas hnav daim tiab lug lug pog pem ncej puab mas zaum tej lub tog qis mas pom kiag xab liv pom kiag xab liv mas lub me tsho khiab mis mas tshwm ib yam ib yam ntag lauj. Tej me caj npab tes taw mas kub li kub xwb, cob xub tshaj plaws npav noj cov hab kim kim thiab hais lus Meskas ib kuag ib kuag ib kuag xwb ntag, cob xub tshaj plaws, siv cov iPhone 7 iPhone 8, cov iPhone uas laj tshaj plaws tshiab tshaj plaws xwb ntag. Coj cov me kab paus hauv Facebook los khos xa nas, coj cov me khoom lawv khos xa nas hauv Facebook xwb ntag lauj, cov khoom nram tab laj dog dig puas yeej tsis siv li na. Ua cas dhau kiag los mus tau ob peb nyuag hli xwb txawm siv pom mas phwb teg tsog rau ub rau no, caij tsheb npav caij tsheb khiu ho caij tsheb cav tawm fws lug xwb, noog mus noog los lawv tias, Yog niag qub hluas nraug niag poj niam twb tuaj muab ywv lawm twb yuav muab nkawd kaw os, txaj muag tsis txaj muag tsam no mas tsis tau luag tawm qhov twg kiag li tiag. Dhau kiag ntawd los mus tsis ntev tom qab no ces zoo nkaus li ib leeg piav rau ib leeg, ib tug piav rau ib tug tias niag pog ces li no li no li no, khuj noj khuj haus xwb. Ces tsam no cov los pav leej twg los tau deev tag, cov los pav kuj tsis muaj coob pes tsawg leej thiab, koj deev tag ces kuv deev, kuv deev tag ces tus tod ho deev. Koj deev txhij kuv deev txhua ces tsam no koj los ntxub kuv los dhuav lawm lauj, lawv rov qab tag lawm lauj. Ces niag pog pib txom nyem tuaj mus lawm lauj, ntxias tej qub los pav los tsam no ntxias tsis tau li lawm thiab. Ces cia li tuaj mus ua poj laib nyob rau nram Vias Cas lawm. Niaj hnub nim no ces cov me caj npab tes taw me nplhaib kub sawv kub ces poob tag li lawm, tib tug me tes taw lug rug rau ub rau no mas phwb teg tsog caij lub niag tsheb cav tsaus ntuj zuag lawv hu kiag tias tuaj qhov no na, no ces txawm sib tshwm nplib tod. Hnov tsis tau hais tias lawv muaj noj muaj haus no xwb mas txawm siv mas ib sob ib sob nws tsis kav mus poob tau ib pab me viv ncaus thaj tsam li peb plaub leeg thiab mas lawv mas ib sob rau pem ib sob rau nrad xwb ntag. Sib tiv toj hais tias hmo no koj puas muaj Hmoob seem os, muaj Hmoob seem no ces hais ib tug rau kuv ne kom lawv them npaum no npaum no xwb na. Seb puas muaj leej twg hu noj mov ne, yog muaj leej twg hu noj mov no ces hais kuv es kuv tsis muaj hmo noj thiab na. Cia li ua poj laib khwv hnub noj hnub khwv hmo noj hmo xwb, niaj hnub nim no ces phwb teg tsog nram tab laj xaub nram Vias Cas. Kuv yeej tu siab kawg, tu siab hais tias ua cas ib sim neej kuv tus me poj niam wb sib yuav tau ib zaug nim yog nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog. Yeej xav kom zoo zoo kawg los ua cas xeeb ceem tsis sib thooj, cwj pwm tsis sib haum, hais npaum li twg los nws thiab yus tsis sib nkag siab. Hauv nws lub siab nws txoj kev xav nws xav mus rau ib yam, hauv kuv lub siab kuv txoj kev ntshaw kuv ntshaw kuv mus ib yam. Ob leeg los sib yuav tau xwb tiam sis mas nyias muaj nyias lub hom phiaj, nws lub hom phiaj yog lub hom phiaj nyias kev lom zem, nyias plhws tes plhws taw, nyias kom ntsia hnub ntsia hli tau noj xwb, tiam sis kuv lub hom phiaj rau siab ntso khwv muab txhais tes coj mus kom tawm hlwv ntshav thiab tau noj. Nws lub me siab ntshaw ntshaw tej me qub hluas nraug lam los nrog kuv ua neej xwb, nws txoj me kev cia siab ntsia ntsoov cov me tsheb xya tshooj yim tshooj, ntsia ntsoov cov me tsheb plas daus tsheb zoo zoo khiav raws kev xwb, ces txhua tsav txhua yam ob lub me neej thiaj li los mus tsis sib haum. Muab lub me neej rhuav tshem tag lawm los lub me neej ces yeej tseem tu tu siab kawg na. Ib sim niam txiv sib yuav ib zaug yeej tsis xav muab coj los rhuav kiag. Tiam sis mas li cas los xyov lawv lub me neej peb cov me poj niam, kuv muab xav lawm hais tias yog hais tias zoo ces ntshe lawv yeej yuav puag thaum ntawd tsis tos txog kuv lawm. Lawv yeej paub lawm hais tias niag zoo li ntawd ces ntshe tus tuaj tham tham tag tus thiaj li muab tso tseg, tus muab tham tham tag tus muab tso tseg. Yus niag siab muag muag thiab yus niag ruam ruam tas zaj tas zog, yus lam muaj hnub nyoog xwb, kev tham hluas nkauj twb tsis tau paub txog xeeb ceem ntawm poj niam tias tus no zoo li cas li cas li cas. Yus muab yuav kiag lawm mas sim neej no yuav tau ib tug niag poj niam los nrog yus nyob mas tseem nyuaj siab tshaj li yug ib xub nkawj ib xub muv rau hauv vaj hauv tsev. Yus yug ib xub nkawj rau hauv tsev mas yus tseem paub hais tias muv nrhiav muv noj, koj hais lus nrov tsam ib ntsis nws plev mas sawv daws tseem maj mam hais lus xwb twb tau. Tab sis mas tau ib tug niag poj niam phem nyob rau hauv tsev mas lawv npaum nkaus li yug tau ib tug niag poj dab ib tug niag phim nyuj vais rau hauv tsev, koj ua dab tsi xwb los tub qaug nws tas, koj yuav zaum xwb los tub qaug, yus ua li cas los tub qaug, sim neej no mas nyuaj yus siab tshaj plaws. Nws kuj xav tias nws nrauj kiag kuv lawm mas nws kaj siab kawg, tab sis li ntawm kuv tus kheej los kuv nrauj kiag nws lawm kuv yeej kaj siab ntau tshaj li nws lawm hov ntau thiab. Ces txhua tsav txhua yam lub me neej ces chim lub me siab kev txij kev nkawm kuv yeej tsis qhuas tias kuv zoo tag tag, tej zaum kuv yeej phem phem thiab. Lam muab coj los piav ua tab ua tau xwb es txawm li cas los thov zam txim rau kuv thiab mog, qhov loj tshaj plaws kuv me qub poj niam. Phem thiab zoo los koj thiab kuv wb niam sib qawm los ua niam txiv ib zaug, tiam sis koj los tsis txawj coj kuv los tsis txawj hais, zaum no koj rov qab los mus ua ntxhais kuv rov qab los mus ua tub, lub neej tam cais. Ces tsis muaj leej twg cuam tshuam koj lawm mog, tab sis mas koj mus koj lawm los kuv ib sij hnov ib tsab moo hais tias koj mam li ub li no li ub li no, kuv yeej nrog koj txaj txaj muag thiab kuv yeej tsis xav lees hais tias kuv yog koj tus qub txiv li. Muaj ib txhia lawv kuj tuav koj lub npe hu, tiam sis mas muaj ib txhia lawv tseem tuav kuv lub npe puas rau koj lub thiab. Qhov no kuv kuj tsis tu siab vim wb sib yuav tau lawm, tab sis mas muaj tej yam koj ua tsis zoo ces kuv tseem xav hais tias ab, ua cas qhov tsis zoo ho muab tuav nrog kuv lub npe, qhov zoo ho tuav koj lub npe lawm. Es txawm phem thiab zoo los me koj niam, ib sim neej ib zaug neeg nyob xwb, nco qab ntsoov hais tias txoj me kev ua laib txoj me kev plees kev yis yuav tsis kav koj laus mog. Yuav kom tau noj ces los ntawm yus ob txhais tes rau siab ntso khwv lub fwm nrog thiaj li tau noj. Koj pw yooj yim khwv noj yooj yim npaum cas ces koj cov nyiaj txiag yuav phob yooj yim npaum li ntawd. Koj pw khwv nyiaj nrhab ceg khwv nyiaj ces koj yuav nrhab ceg phob nyiaj, koj yuav pw khwv nyiaj phob nyiaj lawm thiab, es txhua tsav txhua yam yuav tau khwv thiab nyiaj thiaj li mus qeeb. Yog koj khwv nyiaj yooj yim ces nyiaj mus yooj yim. Ib tug neeg nyob muaj peev xwm tsis txhob muab lub pob tais coj mus khwv noj, yog yus muaj peev xwm tiag tiag rau siab nrog laug sib tw huam noj huam haus. Qhov no thiaj li yog neeg muaj peev xwm. Tam sim no koj tseem hluas nkauj, koj tseem ib nyuag zoo nkauj zog ces txhua leej txhua tus nyaj tus twg los tseem xav nrog koj pw ib hmos ib hmos. Tab sis mas koj sim xav seb thaum koj nrauj kiag kuv mus koj laus zog lawm, leej twg los mus nrog koj pw lawm, lawv twb tsis tshua xav nrog koj pw lawm. Ib tug poj laib lawv nrog koj pw ib zaug tag xwb ces zaum ob lawv tsis xav nrog koj pw lawm, lawv muab txhob rau tus tshiab xwb. Es thov saib koj lub me cev kom muaj nqis thiab. Yus yog ib tug me poj niam lub me cev muaj nqis rau yus tus me txiv thiab, tsis txhob xav tias muab coj mus ua chaw khwv noj khwv haus, coj mus lab rau nram tiaj rau nyuj tuaj mus noj nees tuaj mus kaws. Es li cas los me koj niam, thov saib lub neej lawm pem suab thiab mog, txhob muaj txoj niag kev lom zem, txhob muaj txoj niag kev plees kev yis nrog luag ua him ua hom ua him ua hom ntuj teb tag hmo tsis tau pw tsam ib ntsis muaj ib hnub twg yuav lig lig rau koj lawm na. Nyob li ntawm kuv ces qhia rau koj paub hais tias kuv twb yuav poj niam tshiab lawm thiab, tau tus tshiab no kuj ua zoo rau kuv lawm hov ntau. Lub me neej ces kuv kaj siab hlo lawm na, es zaj me dab neeg tsuas los hais xaus li no xwb me qub poj niam. Txawm tias muaj ntau tsav ntau yam kuv ho muab koj hais raug dhau los rhuav dhau lawm no los zam txim pub rau kuv thiab, kuv yeej tsis zoo thiab mog. Es kuj ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws thiab, thaum kawg nkaus kuv kaum loos ntiag tug kuj thov ua tsaug rau tus me txiv tsev. Koj zaj me dab neeg tu tu siab thiab npau npau taws tshaj plaws sim neej no, npau taws nrog rau tus poj niam mas npau taws tshaj plaws sim neej no tsis pom qab yuav hais lo twg. Ua yus chim chim chim, nws ua nws lub siab xwb koj xav tias tawg ncuav rau los ua cas nom tswv tsis tuaj yus tog thiab, nom tswv tab hais tias nws yog poj niam yus muab nws ntaus lawm ces yus raug kawg. Nom tswv twb tsis paub txog tias hauv nws lub siab phem npaum li cas, txog txij yus ntaus ces twb ua tsis tau li lawm. Yog nws ntaus yus mas nqaij ntuag ntshav nrog npaum li twg los lawv hais tias yog nws poj niam xwb ces kom kav liam ua, ho yog yus ua no ces txawm siab tias yus yog txiv neej mas mag kaw thiab. Mas chim tiag tiag na, lub me neej ua poj niam mas koj ib nyuag nrog nws hais xwb mas nws txawm sib hawv neej hawv tsav tuaj ntag lauj. Koj tsis hais ces zoo los, yog koj hais no ces nws hawv neej hawv tsav, koj yuav hais tuaj mus yuav ua kev tu siab tuaj thiab. Mas lub me neej lwj siab tiag tiag, txawm li cas los kuj nrog koj zoo siab tias koj muaj lub neej tshiab lawm thiab. Kev poj niam tsis zoo ces ua ntias tseg mam npaj rau tshiab, poj niam muaj coob muaj ntau, tus no tsis zoo lawm tshuav tus tod, tus tod tsis zoo lawm tshuav tus pem, ua neeg nyob tsis txhob swb swb yooj yim thiab, nco qab ntsoov tias yog txiv neej yawg. Tab sis mas yog tus zoo lawm mas tau mloog lus thiab, dhau mus tom ntej tsam ib ntsis tshav yus ntuj nreg, tsis muaj leej twg tuag los yus nyiav yus vwj vwm taug kev rau ub rau no.